여러분 안녕하십니까? Baltinose, 반갑습니다. Mkwabulu Bonal. 봄에 이어서 또 이 가을에 이런 귀한 집회를 허락해서 하는 앞에 감사합니다. Tinachita Fulkana Wila, Kobaso, Uso Tomano, to Tosamu, Utuala, the kind of Fulkana for Togosa. 속에 하나님께서 우리 속에 살아 일하는 걸 느낄 때 얼마나 감사한지 모릅니다. Delamusul Kalandiga on the Melamun Kopi and Chito de Lotogosa. 하나님 전혀 눈에 보이지 않지만 Gakasigato Wolamu, Golimasoatu. 우리 속에 분명히 살아서 일을 하시고 Yeldo Amo and the Baukiran Chito Bakadibatu. 확실한 것은 하나님을 정확히 만나면 그가 누구든지 변한다는 사실. Lejo Semigasigan Jago to Wakumana Dimu and Lumruda and Lumaseltiga. 저는 하나님을 만나서 변치 않는 사람 한 사람도 못 봤어요. Sinonable Mutawlepia Siltiga Daguna and Dimurongo. 제가 악곡동이나 아주 깊은 산 속에서 9개월을 살았습니다. Nakawabesilan Guzindo Chilauda Boktongo. 복음을 Kumabi. 전했는데 Nibola take up in Obele. 다른 우리 집에 어떤 부인이 뭘 팔러 왔어요. Segurina Balinkas will have Nabola so Christus into Silla, Balo Belentica Kara. 그 멸치, 김, 미역, 다시마 이런 것들 건어물을 팔러 왔어요. The Baba Grace has so Bazoyaniga, Zilgas Beneso. 근데 이제 그 부인이 한참 우리 주인 아주머니하고 친해서 자기가 이야기를 하다가 The Bolcas Yanari Zagiwa, Munuagan Yumpa Belentica Kara. 우리 있는 방을 본 거예요. The Balawan and Yumpa Belentima Kara. 저 아랫방에 누가 사냐? We now can Yumpai, 교회 전도사 왔다. in the Murin to me, Gojoga Charity. 전도사님 To me, 어디서 오셨는데? Alibu Jogawood. And Joga Dego. 누가 모이나? Codilla to Hagat Amasulkana. 애들 몇 명 있다. Ah, Alo Cheva Jabe. 근데 우리 주인 아주머니 친구인 그 부인은 전도사가 왔다 굉장히 관심을 가지면서 웃는 거예요. Della Notum Zago Alondro, Casamele, Alain de Chidi, Jotas, with sisters ordinary to make. 난 그 이야기도 저 부인이 교회를 다니는 분이구나. Then Dollars Bellas on Nazilda, why now without Cherry Chamele. 성경을 가지고 나갔어요. Della Yamuna Bible, Kuturuka. 아주머니 예수님 믿으세요. Della Sama, Imakura Yesu. 아니라고 막 I still the Kubila Latero. 교회를 다녔던 분. Comale, I'm about church. 이분은 일본에서 전쟁에 남편이 끌려갔어요. Limona got that in gate of Japan, Tayan Kondo. 그래서 전쟁 끝나고 일본에서 사시다가 남편하고 사시다가 Libana Kalimona Japan in Konde Data. 남편이 앞을 못 보게 됐어요. Limona Ganakawa Kongo. 그래서 이제 고향에 들어와서 사는데 Nalambe Sasomuziwa, Gumela Kala 이제 Monso. 머리에 뭐긴 다시마 미역 멸치 이런 거 이거 다 파는 거예요. Ndeba Mutubage, Abanyamula Ngati Usomba, Kumaso, 시골엔 돈이 그렇게 this is the Zilla Zabuja Zambiri. Commander Tigabele says of food able to calendar, Makutu Sokalis. They are Tamata Kula Somba, so Central Libya was in. 그래서 잔뜩 연도 산골짜기를 다니면서 참 Dela Tamalibia Somba, so Pobega Tili, Guldiama, says of Mutubage. 저는 그날 그 부인이 교회를 다니고 있었는데 Lelo Casilla Gumalai, Abele Amapita Church Little. 여기가 그 친정 동네인데 거기는 교회가 없어 나가지 못하고 있었어요. Komasobana Makara Muziwa, and they will be charity, Fagasan Capital So Charity. 그날 저는 그 부인에게 어떻게 예수님의 피로 죄 산반에 그 부분을 이야기했어요. This will not for was like Gazi, would you go to the Malti Chimo and Timazo? 저는 제가 목사가 되고 싶었던 건 아니에요. Silla Kale Musa for the Lafla Gutero. 저는 예수 피로 죄 사함 받고 난 뒤에 The Kuluki Machima Galimazo Yesu. 삶이 너무 어려웠습니다. Kuka and Timo Gunalgo Futa one day. 하나님 위해서 뭘 해야 하는데 The man of Fantastic Jagi 할 Wamulo. 일이 없었습니다. Kwabadari Bechori Kosojita. 그 나중에 집에 뭐 어려운 분보다 좀 도와준 그런 일을 하려고 했는데 The one like Kalisa Mutalisa and Tamilama Karama, Millimari Umpawi. 나를 쓰시면서 복음을 전하게 하는 걸 봤어요. The Bolana Mulu Quesa, Luke Salchito, like you take Hobwin. 복음이란 문제가 더 복스러운 이야기인데 The Chido take Hobwin and the awfully grab one by 우리의 one. 죄가 어떻게 해서 사해지니 그 사실을 자세히 설명합니다.
ndipo linafotokoza momveka bwino kuti machimo athu 지금 akakhululukidwe 수많은 bwanji. 청중 앞에 이런 이야기를 많이 하기도 했지만 masiku ano limalalikira uthenga uwu pakati pa gulu lambiri, 개인적으로 이런 복음을 전하기 너무 행복했어요. koma likamalalikira uthenga uwu kwa munthu umodzi zimalipangisa kukhala munthu wosangalala 근데 제가 kwambiri. 그때 태어나 처음으로 복음을 전했고 ndilo kuyambira nthawi imeneyoyo moyo wanga lalalikira uthenga bwino kwa munthu wina, 부인이 죄 사함을 받았어요. ndipo mkazi analandira chikhululukiro cha machimo 그리고 ake. 그 부인이 180도 완전히 달라졌어요. ndiye mkazi anasinthika kotheratu. 하루 종일 장사하고 난 뒤에 저 늦게 돌아옵니다. tsiku lonse amagulitsa zinthu zake kenaka usiku 안 먹고는 amabwera. 남편이 계시고 ndilo ku nyumba amuna wake ndi 저는 wamkulu, 어린 아이들을 4명이나 키우고 있는데 ndipo amalera ana folo. 이제 장사 갔다 와서 나무를 몸만 산에 가서 나무 마른 나무를 주워 와서 이제 그 집 밥을 하고 그럽니다. ndilo adatha kugwira ntchito tsiku lonse amapita ku phiri kukatenga nkhuni kukaphika chakudya. 그날부터 이 부인이 얼마나 변하는지 이해가 안 가요. komano tsiku lidapita mkazi anasinthika kwambiri silikathe kumvetsa. 제가 아직 그 부인하고 한 3개월 동안 가까이 있었는데 ndipo anakhala ndine kwa miyezi itatu. 제가 이제 다른 지방으로 가야 했습니다. ndipo mafuna kuti ndipite ku dera lina. 근데 이 부인이 어떻게 신앙할 줄을 내가 이제 돌봐줄 수가 없었어요. ndilo linamtsogolera ku chalichi kwa miyezi itatu ndi sindinathenso kumtsogolera nthawi ndinamuwuza kuti 일요일 날, 수요일 날 어린 아이들만으로 성경을 la mulungu komanso lachitatu uzisonkhanitsa ana udzaphunzitsa. 이거는 지금 절대 난 그걸 못한다고. ndi anamangika kuti silingachite zimenezi. 우리가 좀 ndiyelo 답답했어요. tinakangikanapo pang'ono iyeyu ndine. 내가 자매님 내가 하나님의 종으로 믿습니까? lamuwuza kuti mulungu kodi ukhulupirira kuti ndine mtumiki wa mulungu? 예, 하나님 종 맞잖아요. anati inde abusa ndine mtumiki wa mulungu. 그러면 한 종의 말을 들어야 왜 말이 많아요? ndiye umvetsere kwa mtumiki wa mulungu bwanji uli ukupezera zifukwa kuti uthawirepo. 그 내가 있던 그 작은 교회에 있고 나 이제 장팔이 한다. ndiyelo mkazi amakhala mcheche imene limakhalayo ine linapita ku dera lina. 근데 여러분 이분이 너무 변해서 그 말씀을 듣는 다 변하는. ndiye anasinthika kwambiri aliyense amene amamvetsera ulaliki wake amasinthikanso. 한 번은 이 부인의 여동생이 있는데 ndipo mkazi anali ndi mng'ono wake. 자기 있는 집에서 한 6km쯤 떨어진 곳에 살아요. ndiye m'bale wake amakhala 6 km kutali kumene amakhala. 그 동네 청년 하나가 있었어요. ndipo mudzi umeneyo nthawi imeneyo munali mnyamata wina. 이 청년은 축구를 그렇게 좋아해요. ndiyelo mnyamata ameneyo ankakonda kusewera mpira kwambiri. 그래서 이 청년 공 하나만 있으면 하루 종일 혼자 놀아요. ndiye akakhalika mpira kang'ono chabe amatha kusewera tsiku lonse. 이 청년 소원이 하나 있었는데 mkazi ati munthu anali chofuna chimodzi 축구 학교 애들 하는 거였어요. kuti iye kuti atsegule 국가대표가 돼서 kuti akaphunzire zawo sukulu kenaka akakhala osewera otchuka dziko lonse. 하고 찼을 때 ndiyelo iye azikasewera mpira kwambiri. 팽내때가 철렁하면 텔레비전 나오는. ndiyelo amafuna kuti basakamenya mpirawo kenaka azikaonetsedwa pa TV. 그래서 킥을 해서 점수를 따는 그게 막 한평생 소원이에요. ndiyelo kumamenya mpira kumagoletsa kunali kufuna kwa moyo wake. 아주 시골의 청년인데 anali mnyamata chabe mdziko chakumudzi. 축구 학교를 들어갔어요. ndiye anakayamba maphunziro 축구 학교 ampira 너무 부지런히 공부를 했어요. ndipo adalimbikira maphunziro ake ampira. 잠시도 뭐 쉬는 공을 들고 막 놀고 그랬어요. iye sadataye nthawi yake nthawi zonse amasewera 그러나 mpira 이 wake. 청년이 무슨 일이 있었냐면 koma tsiku lina mnyamata achidamchitikira chakuti 그때 나 너무 연습을 너무 무리해서 mwina ngati dzulo lake 몸이 anapanga practice kwambiri ndi anadwala thupi lake. 그래가지고 이제 좀 쉬면 되겠다. amagaza kuti ali ngopumula chabe. 쉬었는데 좀 likakhala adapumula sadapeze bwino yayo. 그래서 병원에 진단을 ndiye 했는데 anakayesedwa ku chipatala. 폐결핵인 거예요. anati ali ndi TB. 그 당시에 요즘은 한국의 폐결핵 약이 너무 좋아서 panopo koleya kuli mankhwala abwino zedi a TB. 약만 먹으면 그냥 나. ndipo ukagwiritsa ntchito mankhwala amenewo amachiritsidwa. 그 당시에는 결핵약이 좋지 않아요. koma kanene kunali mankhwala abwino a TB. 특히 결핵균은 공기 중에 날아다녀요. ndipo TB imafalikira mu mpweya.
그래 한 집에 한 방에 잠을 자면 ndiye mukakhala nyumba imodzi 균이 코에 나와 다른 사람 코로 들어가니까 ndiye mumatumiza tizilombo 거의 timene 온 munthuwina 가족들이 malipo 다 maso 전염이 돼요. ndiye pomwepo banja lonse limakhala latenganso TB. 그래서 이 학생이 이제 축구학교에 있을 수 없어요. ndiye lomwana sadathiso kukhalanso 돈도 없고. sukulu ya mpira 그 analibe 다음에 이제 grama 그 계력 환자들은 영양이 아주 중요한데 ndiye munthu odwala TB manutrients ndiofunikira zedi 음식을 잘 먹었어요. komano analibe kuthekera kodya bwino 그 청년이 할 수 없이 학교에서 나와서 고향에 왔어요. ndiye lomwana analibe kuchitira mwina komano kusiya sukulu nkubwerera kwawo 아버지는 돌아가시고 어머니하고 bambo ake anamwalira kunyumba kwake kunali mayi yake chimwene wake chomwali wake ndi azibale yake 아이들이 있었어요. And then his nephews. 집에 와서 anabwerera kumudziko 뭐 형이 그냥 왔나? nda chimwene ake anati 근데 wafika 할 말도 없는 ndi 거예요. analibe zodanene zambiri 그래서 이제 집에 ndi 며칠 anakhala pamene ku masiku ochepa 어느 아침에 이런 어머니하고 형님하고 무슨 의논을 하는 거예요. ndiyeno atadzuka mawa otsatira anaona mayi ake ndi chimwene ake akulankhula china chake 근데 갑자기 어머니가 소리 내서 엉엉 우는 거예요. kenaka mayi ake anayamba kulira Cry and weep. 무슨 일인가 했더니 chikuchitika ndi chani anaganiza 형이 불렀어요. kenaka chimwene ake 야, 너 anamwita 이리 와좀 앉아. tabwera takhala 예, 형님. chabwino 형님 무슨 얘기를 하냐고. kenaka chimwene ake anamuwuza kuti 네가 있으면 우리 집 아이들이 다 결핵에 침면될 가능성이 있으니까 ukakhala pano ana anga onse atenganso TB With your tuberculosis. 집을 나가라는 거예요. ndiyeno uchoke pakhomo pano anatero 그 내가 형으로서 너한테 이런 말 할 수 없는데 ndiye monga m'bale wako sofuna kuti ndikuuze izi 나만 있으면 내가 아무 문제 안 삼는다. And if it was just me living here, I wouldn't say this. 어린 아이들이 전년에 결국 우리 식구 다 죽는다. ndikadakhala ndililekha sikalakuuza izi koma lifoti tilili 내가 tyana kuzoteka 형으로서 이런 얘기하면 안 matenda 되지만 monga mchimwene wako simafuna kuti ndikulankhule izi 네가 집을 나가야겠다. koma ufunika kuti uchoke pakhomo pano 그 말이 맞았어요. ngakhale mbale amanena zona 그래서 아침도 안 먹었는데 ndi analasalani chakudya cha mawa pameneyo 그냥 일어났어요. ndi anangonyamuka 형님 내가 생각이 짧았습니다. mchimwene 기도 silimaganizirapo 한다고 밖을 나갔어요. sadacheukenso anangochoka 어머니 막 울기만 하지 ndiyeno mayi ake amangolira kulirabe 잡는 사람이 없었어요. komano ye sadamuletse kuti akhale 집을 나왔어요. ndi anachoka pakhomopo 요즘처럼 이제 막 날씨가 추워지기 시작하는데 ndiyeno nyengo inali kuti ifuna ingwamba kukhala nthawi yozizira 지금 문제는 아직 여름 komano 얇은 anangovala 옷을 입었고 tizovala ngati tovala nthawi yotentha 자 이제 어디서 뭘 먹으며 어디서 잠을 자 그게 너무 문제예요. ndiyeno vuto lala kuti azikakhala kuti azikadya chani Where is he gonna sleep? 아침부터 온 동네다 잠잘 만한 곳을 찾아봤지만 잠잘 만한 곳이 없었어요. All morning long, ndiye mawa osamafunafuna malo kuti akhalepo komano sadapeze place for him. 그러다 이제 저쪽 한쪽 모서리에 조그마한 집이 하나 있습니다. ndiyeno kukona kwa mudziko kunali kanyumba kenakake House building. 그건 이제 뭐냐면 시골에 사람이 주면 옛날에 연구차가 없어서 상여에다가 시체를 메고 갖다 놓고는 시체를 장례치 놓는데 상여를 분해해가지고 쌓아두는 집이었어요. ndiyeno malo amenewo kalero amasulirako mabokosi oti anthu akafa amakayike anthu kenaka bokosi nkubwera nalo ndi amasulirako mabokosi Bring the coffins back. ndiye tsiku lonse amafunafuna chakudya ndipo palibe amene anampasa chakudya 하루 종일 말하는데 손만 잠잘 올라가지, 때물 그거냐. 그렇잖아. 한번 좀 진짜 물 한 모금 못 마시고 And all day long. ndi alambe kuchita mwina komano kupita ku nyumba yosulira mabokosi 잠잘 때가. si malo abwino kuti azikhalako 그래서 할 수 없이 그 상여 집에 갔어요. kunali mabokosi umeneko ndiponso kunali kwabwino ayi 상여 특별히 뭐 그 좋은 집은 아닌데 komano zimabutchirirako mphepo kumeneko 있고 막 기분이 나빠. chovala chake chilali chopyapyala kumasalebe 바람을 피할 mablanketi 수 있으니까 ndi anagona pasi kumeneko 옷도 얇고 His clothes were thin, 이불도 없이 and he had no blankets. 거기 이제 누웠어요. akukazizira ndiye ndizizidwa pakandifa 내가 이제 좀 날씨 추워지면 ndipo ndilibe chakudya ndivutika ndi njala ndikufa ndi njala 내가 양식 없어 굶어 I 죽겠구나. don't have food. I'm gonna starve to death. 이런저런 생각을 하다가 ndimene amaganiza za izi 잠이 들었어요. anagona tulo 그랬던 아침에 해가 한참 떠올랐을 때 잠이 깼습니다. ndiye mawa amene dzuwa limatuluka anadzuka He woke up. 그래서 내가에서 세수를 하고 있는데 ndiye anapita pa timadzi nkumakasukusula maso 자기를 불러요. wina anayitana dzina lake
야, 너 나 따라갈래? kodi wafuna unditsatire 보니까 옆집 아줌마였어요. ndelo atayang'ana naona kuti ndikazi amene analira chifuwa 어디를 가는데요? anafusa kupita kuti Where kupita 간다? chalichi Go to church. 그래서 이제 갈 때도 따라갔어요. ndi analibe kopita ndi anangotsatira 이제 교회를 가서 이제 한 6km쯤 떨어진 곳인데 ndi chechi inali 6 km kuchoka pamene amakhalako 교회가 아니고 가정집에서 예배를 드리는데 ndelo atapita sinali chalichi komano nyumba ya wina wake 사람이 한 10명쯤 모여서 주로 여자들이 모여서 ndi anasonkhala tuteli komano ngati azimayi okhawo kumakhalira service 근데 이제 그 말씀은 저는 목사님이 아니고 어떤 부인이 중년 부인이 말씀이잖아요. And the one who preaches the ndelo amene amalanga watheka bwino sanali m'busa anali mzimayi chabe 어제 하루 종일 춥게 지냈고 day before, dzulo lake anazizidwa kwambiri 추운데 komanso malo amene amakhala anali ozizira 따뜻한 방에 막 잠이 와 견딜 수 없어. ndi awapana apeza malo ofundira ndi 벽에 머리를 받쳐놓고 amawodzera kwambiri ndi amatsamira chipupa kenaka kugona amenepo 얼마를 잤는지. ndipo sakudziwa kuti anagona nthawi yayitali 그래서 막 bwanji 누가 막 깨워요. komano patatha nthawi wina anamuzutsa 깨서 보니까 예배가 다 끝나고 ndi amene amamuzutsa sevisi itatha 사람들이 anthu 가고 achoka 그한 너댓 사람 모여서 식사하는데 식사를 하라고 깨우는 거예요. ndelo anthu 5 chabala atsala kumadya chakudya cha masala ndipo 너무 anamuyitanira 추운데 떨고 있다가 어제 하루 종일 굶었는데 ndelo dzulo lake amangozi ichenjemera ndi kuzizidwa ndipo sanadye kanthu 밥을 먹어야 할지 말아야지 모르겠는 거예요. ndipo samadziwa kuti ngati ankadya chakudya cha masala 이 kapena 사람 ayi. 내가 폐결핵 환자인 걸 알까? kodi anthu amadziwa kuti ali ndi TB kodi 이야기할까? ndiyawuza kuti ndili TB 이야기하면 밥 못 먹으면 kodi 어떡하지? langati awuza atandiretsa chakudya bwanji 생각 안 하고 그냥 밥을 다 ndi amaganiza zimenezo ndi anangodya chabe chakudya chonse 밥이 너무 맛도 있지만 chakudya chinali chokoma kwambiri 너무 ndipo 고마웠어요. lothokoza kwambiri 나 같은 사람이 뭔 데래 밥을 주냐. kodi ndine ndani kuti akundidyetsa munthu ngati 밥을 ineyo 먹으니 그렇게 눈물겹게 고마운 거예요. and as he was eating, he became ndilo mmene amadya anali othokoza kwambiri 먹고 나니까 ndi atamaliza chakudyacho 아까 성경이 그 부인이 성경책 들고 와서 mkazi amene analalikira anabweresera baibo 뭐 이야기를 하는 ndipo 거예요. anatsegula ndikuyamba kumulalikira 무슨 얘기야? 죄 사함에 대한 이야기를 anamulalikira 하는데 za chikhulupiriro cha machimo 이 사람이 청년이 듣고 보니까 ndi munthu atamva 자기 죄가 예수 피로 씻어진 거예요. machimo ake anasukidwa ndi mwazi wa yesu khristu 너무 감사해요. ndipo anali othokoza kwambiri 이제 그러는 동안에 저녁 식사 때가 돼가지고 kenaka nthawi inafika chakudya cha madzulo 저녁 식사를 먹는데 ndi amadyaso chakudya cha madzulo 밥을 오늘 2그릇이나 얻어먹은 거예요. ndilo tsiku limene anadya chakudya kawiri pa tsiku 너무 고마워. ndipo anali othokoza kwambiri 하나님이 참 고마웠어요. ndipo anali othokoza kwa mulungu 그래서 이제 처음으로 병든 것 때문에 고향에 왔고 집에 쫓겨나 교회 와서 죄 사함 받으니까 그렇게 마음이 편한 거예요. anali matenda ukwaoko anathamangisidwa komano kwa anthu akochepa ananda chikho cha machimo anali othokoza mu mtima wake 저녁 먹고 밤 예배를 드렸습니다. ndi atadya chakudya cha madzulo anali mapemphero a 예배를 madzulo 마치고 atamaliza mapemphero 이제 그 부인은 자기 집으로 가고 ndilo mkazi anapita kunyumba kwake 이 사람은 상녀 집에 가 잠을 잤어요. ndilo nyamata anapita kunyumba kusukira mabokoso kagona amenewo 누워가지고 오늘 일어난 일은 너무 고마운 거예요. ndilo mene amafuna agona anaganiza zimene zinachitika tsikulo ndipo anali 예수님의 othokoza 죄 사함을 하던 고맙고 anali othokoza kulandira chikho cha machimo ake 내가 kudzera 결핵 mwa 환자 Yesu. 밥을 먹을까 말까 망설이다 먹었는데 아무 그렇게 밥을 줘. 너무 고마운 거예요. ndi TB komano ndadya anasi othokozaso zimenezo 그래서 이제 그날 뭐 상여지에 잠을 자는데 ndipo usiku umene aukagona kunyumba kusukira mabokosi 눈을 감고 하나님 앞에 기도를 했어요. anatseka maso ake ndi kupemphera kwa mulungu 하나님 날씨가 너무 mulungu nyengo ili yozizira 나는 이렇게 딱 며칠 안 가서 추워서 옷도 안 좋고 여름이 오시니까 얼어 죽을까 봐 겁이 나요. zovala zanga ndizopyapyala panopo ngati kungazizire ndizizidwa mpakana ndikufa 하나님 나에게 겨울을 날 수 있는 방을 하나 주십시오. chonde mulungu lolani kuti ndipeze malo kuti nthawi yozizira 그러면 idutse 너무 고맙겠습니다. ndiye ndizakhala othokoza mulungu
그래서 이제 아침에 다 세수를 하고 ndelo mawa kuti achala sukusulaso nkhope yake 잠잘잘 차서 동네를 이리저리 다녀봐요. kenaka amayendayenda mudzi kuti apeze malo kuti akhoza kugonapo 근데 저 뒤에서 누가 희진이 이리 와봐 이리 와봐. koma lowina mpe wake amamwitana kuti ahijini tabwera 자기 동네 아저씨였어요. anali mnyamata wa mudziwo 야 자네 어디 갔었어? kodi dzulo lali kuti tsiku lonse bwanji 왜요? 내가 어제 하루 종일 찾았어. 없대. dzulo limakufuna tsiku lonse unali kuti achifukwa chani mwandifulani unali 그래서 kuti 어디 갔었노? lapita kuchalichi dzulo 교회 갔어요. kuchalichi 교회? lapita kuchalichi 교회 나가? mumamziwa yesu 예수 믿어? believe in Jesus? 어제 처음 나가봤어. dzulo lali tsiku lake loyamba 이 아저씨가 말하는 ndiye munthu wa mudzi anati 내가 자네 이야기에서 자네를 찾았었어. lava zokhuzana ndiwe ndiye limakufunafuna chifukwa chani 왜요? Why? 이야기하는 거야. ndiye munthu analankhula 이 사람이 그 동네에 사는데 This man lived munthu yamakhala mudzi omwewo 산 밑에다가 큰 산을 가져서 과수원을 만들어. ndiyelo pansi pa phiripo anali ndi munda wa zipatso fruit garden. 그 산 밑에 사과가 이제 산 밑에 사과를 많이 심는 것은 사과는 일기 저 기온차가 좋아야 그 정말 맛이 좋다고. lenga alikawira anthu amadzala mitengo ya zipatso za maaposi pansi pa phiri chifukwa ndi pamakhala nyengo yosinthasintha yogwirizana ndi maaposi 산 아래 사과나무를 심어야 사과나무 가을에 많이 달렸어. ndi anali ndi munda wa maaposi pansi pa phiri And he planted lots of ndi pamakhala ndi kholola lambiri apple harvest. 그걸 다 따서 팔고 ndiyelo amatenga zipatso zonse zokazigulitsa 겨울에 과수원에 할 일이 없는 거야. ndiyelo panalibe chinthu china chochita mnyengo imeneyo Apple farm. 그 자기 가수원에 아니고 집에 와 있고 ndiye 싶은데 samafuna kuti azikhalanso ku malo munda wa 과수원에 zipatso 피아 kondabereka 놓으면 누가 와서 뭐 물건 훔쳐가 그럴 것 같아서 집을 지킬 사람 필요한데 kumanda tango usiya mundawo anthu ena akhoza kubwera ndi kudzaba pofuna kuti ayikeko munthu woti adziyang'anira mundawo Keep his apple farm. 그 동네 청년 이 사람이 집에 쫓겨났다는 이야기를 듣고 아 우리 그 과수원에 자면 좋겠다. And he thought he heard ndi anamva za mnyamata wina amene wathamangitsidwa kwa kuti kwabwino kuti uyu akasulira munda wa maaposi the apple farm. 그래서 이야기를 거기 말이야 우리가 나무 가지 자르는 게 ndi 많은데 akuti kumunda wake wa maaposi kuli nthambi zambiri zimene ndazidula 그게 불을 때면 방이 굉장히 따뜻해. komanso kuli chipinda kumeneko ukakayatsa nkhuni zimenezi 어, 자네 uzikatenthedwa 그거 kwabwino 살만 kuti ukakhale 좋아. kumeneko Good for you to live there. Stay 안 there. 갈까봐 자꾸 가라는 거예요. ndipo munthu uyu anayamba kumpempha kuti apite kumeneko 이 사람이 너무 신기한 것은 ndilo anyamata anali odabwa He's amazed. 예수님을 믿고 제사한 그 다음 날 dzulo liwakhulupirira yesu limakhululukidwa 그날 밤에 machimo 자면서 ake 하나님 잠자리 하나 달라고 그랬는데 잠자리를 준비했습니다. As he mmene amagona dzulo anapemphera kuti mulungu mulipatse malo kuti zigona 열쇠를 받아가지고 그 가수원에 갔어요. ndiye munthu anampatsa maki kenaka anapita munda wa zipatso 그래서 이제 아궁이에다 사과 가지 자른 거 불을 떼가지고 불을 막 뗐는데 ndiye anatenga nthambi za mitengozo ndikuyatsa moto 그 방이 막 따뜻하게 방빨 따뜻해지기 시작하는. ndipo anayamba kutenthesa pansi 이제 pa chipinda 그 chimenecho 냇가에서 물을 떠다 걸레를 빨아가 짜서 방을 닦고 got over ndiye anapeza saza kuyika madzi kufinya ndi kupukuta chipindacho 누우니까 너무 방이 따뜻하고 좋은 거예요. ndiye anagona pansi chipinda chinali chotentha bwino kumaso chabwino 뭐에 꿈을 꾸는 같은 거예요. iye anaona ngati akulota 나는 교회를 별로 어제 처음 갔다 왔는데 silapite kwambiri uchechi lali 나는 koyamba 하나님도 잘 silimadziwa mulungu 모르는데 even know God. 하나님 내 죄를 사해 주시고 kono mulungu akhululukira tchimo 하나님 lake 내가 방 한 칸 달라는데 하나님 이런 방을 주시네요. ndapempha nyumba ndipo mulungu mwandipatsa nyumba iyi anali othokoza kwambiri 그해 겨울이 갔습니다. ndipo anadusa nyengo yozizira mchaka chimenecho 하나님께서 집에서 나온 뒤에 아무 양식도 돈도 없는데 mmene anachoka ku nyumba analibe ndalama analibe chakudya 시시때때로 음식을 주시고 komano mulungu anampasa chakudya nthawi zonse 그의 겨울을 너무 은혜롭게 행복하게 지내. ndipo anadusa nyengo yozizira mosangalala kwambiri mwachisomo 그 이름에 봄이었는데
spring of the next year, 우리가 선교 학생들을 모집하고 있었는데 timayitana anyamata ophunzira za ubusa 많은 학생들이 우리 선교학교에 지원을 했어요. many ophunzira ambiri anazipereka kuti ayambe sukulu ya 제가 ubusa 한 사람 이제 어떻게 오게 됐는지 간증을 들어봤는데 ndinamva maumboni wa ophunzira aliyense amene anabwerera ku sukulu ya ubusayo 이 사람이 축구학교에 갔던 것부터 자세히 이야기를 하는 거예요. ndi nyamata anandiwuza momveka bwino amene adapita ku sukulu ya mpira 제가 하나님 이 학생을 사랑해 이 청년을 사랑해서 ndifoti mulungu anamkonda nyamata amene 하나님의 종을 만들어서 made him into a servant of God. 복음을 전케 하려고 mulungu anamutsogolera ku mtumiki wa 축구 mulungu 못하고 병이 들어와서 이제 집에 쫓겨날 그런 일을 했구나. mulungu analola kuti alephere mpira adwale kenaka 이 학생이 athamangitsidwe kwawo 선교학교 analola zimenezi 너무 진짜 진지하게 신앙을 배우고 성경을 배우는 거예요. And this ndipo nyamatayi anaphunzira moyo wauzimu sukulu ya ubusa ndi kuphunzira baibulo 지금 이제 몸이 건강해졌고 panopo thupi lake ndilathanzi 그리고 이제 결혼도 하고 anakwatira 아들도 낳고 손자도 보고 ali ndi ana ngakhale zidzukuluso 큰 교회 목사님으로 일하는데 panopa kugwira ntchito ngati busa mpingo waukulu 저는 그가 누구든지 간에 posatikira kuti iye ndi ndani 예수님을 믿고 죄 사함을 받으면 atakukhulupirira yesu ndi kulanda chikhulupiriro 그냥 chimwe 교인이 아니라 예수님의 이끌림 안에 살기 때문에 yesu wangokhulupirira chabe wampingo kumene anatsogozedwa ndi yesu 그분처럼 변하는 걸 너무너무 많이 monga 봐요. munthu amene inaona anthu ambiri osinthika changing. 제가 선교학교 하는 동안에 많은 선교 학생들이 돌아와서 교육을 받고 나가고 했습니다. As I ran the missionaries, ndi amene inayamba sukulu ya ubusa ophunzira 그렇지 이 선교 세계에서 제일 큰 선교회가 됐고 ndipo azibusa atha kupanga ntchito yayikulu mdziko lapansi 전 세계 거의 대부분의 나라에서 활동을 ndipo iwo 하는데 ndi amphamvu dziko lililonse 그분들이 이제 선교학교 돌아와서 되어지는 거 보면 하나님이 한 사람을 이끄는 게 너무 신기한 거예요. ndikaona amene akulowa sukulu ya ubusa ndi amene akusinthira zodabwitsa amene mulungu akuwatsogolera 그분 마음에는 그 옛날에 자기께 복음을 줘도 그 부인 and so ndelo ndi mkazi amene adawalalikira uthenga wabwino kwa iyeyo 그 부인은 이제 나이 많은 세상을 ndi mkazi 떠나셨습니다만 anakalamba ndipo anamwalira 너무 존경하고 kwambiri I respect her so much. 복음의 귀한 일꾼에 일하는 게 너무 감사한 ndipo ndilothokoza kuti anakhala mtumiki wa uthenga wabwino 저는 이 세상에 많은 교인이 anthu amapita ku 있지만 chechi masiku ano 정확하게 하나님 두 가지로 나누는데 koma mulungu amalekanitsa mitundu iwiri 그냥 교회에만 왔다 갔다 하는 교인이 alipo anthu amapita 있고 chechi amene amapita kubwerako kutchalichi 예수님 앞에 나가서 죄 사함을 받고 alipo amene amabwera pamaso pa yesu ndi kukhululukidwa machimo awo 거듭난 그리스도인들이 amene 있어요. ali obadwa matsopano Christian. 선교학교 학생들도 그게 불분명한 사람들은 하나님 그 속에 일을 별로 하질 않아요. lero ophunzira za ubusa samamvetsetsa zoti mulungu kuti 그럼 mulungu 분명하게 죄 akugwira 사함을 거듭난 사람 속에서는 koma amene anakhululukidwa ndi machimo ndi kukhala obadwa matsopano 하나님이 일하는 게 그게 너무너무 신비하고 놀라운 거예요. ndi zodabwitsa mmene mulungu amagwira ntchito mkati mwawo 전 제가 이제 이번에 미국에 신학교를 posachita 시작했는데 panayambisaso sukulu ya ubusa ku us In the U.S. 한 2주 가까이 우리가 광고를 했는데 약 1,200명이 들어와서 교육을 받고 있습니다. ndipo ophunzira 1200 analembetsa nkumaphunzira amenewo And being educated. 그래서 이제 내년 보면 이제 또 신학기에는 좀 더 광고를 해서 하면 약 한 10,000명 가까이 학생이 올 것 같아. lero mkazi alitiita lisensi ophunzira ena pafupi 10,000 azayambe sukulu imeneyo Enroll. 우리 신학교는 교리적인 면이나 아니면 뭐 그런 철학이나 뭐 그런 이론을 그걸 배우는 게 아니고 lero kupyala sukulu siuphunzira za chiphunzitso kapena chidziwitso chake 순수하게 성경의 죄 사함을 받는 그 부분을 전적으로 komano timaphunzitsa momveka bwino umene munthu ake akhululukidwire machimo ake kudzera baibulo Through the Bible. 안타까워나 교회 다니는 많은 목사님들을 만나봤지만 komano mwachisanu nimapezana nawo azibusa ambiri amipingo yambiri lero 교회가 설교도 하고 목회를 하지만 어떻게 죄 사함 받는지 잘 아는 목사님 극히 드물어요. Even though they
ngakhala amatumikira komanso kulalikira komanso zovuta peza kubusa amene anakhululukidwa machimo ake. 왜냐하면 죄는 하나님과 우리 사이를 가로막는 담이 되기 때문에 chifukwa chimwe ndi chinthu chimene chimatilekanitsa ife ndi mulungu. 죄 사함을 받지 않으면 하나님이 우리 속에 일을 할 수가 없습니다. Lenga tisikakhululukidwa kuchimo lathu mulungu sakagwira ntchito mkati mwathu. 그 청년은 교회에 한 번도 나가본 적이 없어요. Ndi mnyamata analasala pitepo kutchalichi 근데 그 교회에 가는 첫날 tsikuloyamba lapita kutchalichi chimenechi. went to that church. 그 교회에 목사님도 전사님 아닌 아줌마가 예배를 인도하는 kunalibe busa kunalibe mtumiki kunali nzimayi chabe 그 아줌마가 전하는 그 아줌마는 목사도 아니고 전사도 아닌데 zimayi amene amalalikira mawu sanali busa kapena mtumiki. 제가 이제 가르쳐서 어떻게 죄사면 정확하게 알고 있어요. But I had taught her, koma naphunzitsa ndipo amadziwa bwino amene chimo 그 likakhululukidwa. 청년이 죄사함을 첫날 교회 가서 ndi mnyamata tsiku loyamba anapita kutchalichi went to church, 예배 시간 실컷 잠만 자고 nthawi yasekisa amangogona 예배 마쳐 점심 먹을게 점심 얻어 koma 먹고 sekisita atalampasa chakudya ndipo anadya. 그날 오후에 죄사함을 받았어요. ndi masana tsiku limenelo analandira chikhululukiro cha machimo 여자 ake. 부인 그분이 너무 ndipo 좋아지고 mkazi anamufotokozera munthuyu momveka bwino. 그 제사함 받고는 제일 먼저 기도드린 게 ndela adalanda chikhululukiro cha machimo ake chopemphera choyamba chimene 너무 ambuye kuzidziwa. 춥습니다. it's so cold. 난 이번 겨울에 꼭 얼어 죽을 것 같습니다. mkazi kuti ndikufa 하나님 ndikuzidziwa. 겨울을 날 수 있는 집을 한 채 주십시오. mulungu ndipatseni nyumba yoti 방을 한 칸 ndidutse. 주시오 기도했는데 One room, he anapemphera 바로 그 ndipatseni 다음날 방을 얻게 되고 tsiku lotsatira anapeza nyumba 거기서 yakasikakula. 겨울을 나는 동안에 as he spent lemene amakhala 특히 nthawi 폐기는 영향이 zizamenepo. 굉장히 중요한데 makamaka ngati TB 하나님 그 nutrients 칠 때 zofunika. 때는 먹을 걸 koma nthawi 주시고 ndi nthawi mulungu amapasa chakudya. 그리고 난 뒤에 우리 선교학교에 ndilo 들어왔다. mzatha zitezo anabwera kuzaphunzira siku ya ubusa. 혈액병이 다 나가요. ndipo TB yake inachiritsidwa. 정말 하나님 앞에 죄 사함을 받고 나면 ite atakhululukidwa machimo ndi mulungu. 성경에 뭐라면 여호와의 손이 짧아 구원치 못하심이 아니요 baibulo likuti mkono wa yehova siwafupi kuti 귀가 sungafike 두나에 듣지 못하심이 아니라 kapena makutu ake ogontha kuti 오직 saitani. 너희 죄악이 너희와 너희 하나님 사이를 내었고 koma machimo anu akulekanitsani inu ndi mulungu wanu. 너희 죄가 그 얼굴을 가지고 너희를 듣지 않으시게 하며 machimo anu abisa nkhope yake kuti sangamve. 우리는 전부 다 죄를 지었습니다. aliyense tonse tilachimwa. 죄를 지어는 두 가지가 있는데 ndipo pali anthu amitundu iwiri amene achimwa. 예수 십자가에 못 박기 전 그 피로 죄를 사함 받은 사람이 있고 alipo amene chimo lawo lakhululukidwa zira mwazi wa yesu pamtanda. 죄를 씻지 못한 여전히 죄인으로 있는 사람이 있습니다. ndipo alipo amene akadali wochimwa poti chimo lawo 성경 말은 죄는 하나님과 우리 사이를 갈라먹는 담이 돼버립니다. baibulo lizati chimo ndikhoma limene likutilekanitsa ife ndi mulungu. between us and God. 그 죄가 있으면 하나님과 우리가 교통이 안 되고 그러니까 ngati pali chimo sipakakhale chiyanjano pakati pa ife ndi mulungu. 하나님께서 우리를 위해 일하시고 싶어도 하실 수가 없는 거예요. solo ngakhale mulungu afuna kuti agwire ntchito sizitheka kuti agwire ntchito pa ife. 근데 그 누구든지 확실하게 죄 사함을 받으면 koma lo munthu olali wotani koma ikati walanda chikhulupiriro cha 죄 machimo 사함을 어떻게 ake 받으면 믿음으로 받는데 wakhulupirira machimo ako ndi chikhulupiriro. 예수 십자가에 못 박이 우리 죄를 위해 죽으셨는데 yesu anapachikidwa kufa chifukwa cha machimo 예수 athu. 십자가에 못 박이 죽은 그 피가 우리 죄를 사했던 그 믿음을 갖게 되면 ndera tikakhulupirira kuti ifa yesu khristu lakhulupirira tchimo lathu 그 때문에 pamtanda. 하나님과 그 사이 가로막힌 죄가 다 해결이 돼버려요. kuyambira pamenepo tchimo limene likutseka pakati pa ife ndi mulungu 그때부터 우리 속에 limachotsedwa. 일을 하기 때문에 kenaka mulungu amamba kugwira ntchito mkati 우리 mwako. 교회를 다녀도 lingakhala kupita kutchalichi 죄 사함을 받고 교회에 다니는 사람하고 anthu amene akupita kutchalichi adakhululukidwa tchimo lawo 죄 사함을 받지 않으면 교회는 ndi 천지차예요. anthu amene akupita kutchalichi tchimo lawo losakhululukidwa pali kusiyana kwakukulu. 최근에 보면 목사님들이나 장로님들이나 이런 훌륭한 목사님한테 죄 사함을 받지 않은 분들이 많아요. ngakhale pakati pa azibusa ngakhale azibusa akuluakulu alipo ena amene 제가 sadakhululukidwa tchimo lawo. 최근에 이런 온라인으로 아니면 방송에 대해 말씀을 전했는데 ndiponso ena panakhala ndikulalikira uthenga woterewu pa intaneti komanso pa matv. 수많은 사람이 죄 사함 받아 저한테 간증을 보내오곤 해요. anthu ambiri anditumizira maumboni kuti akhululukidwa machimo awo. 여러분 그분들 가운데 확실하게 죄 사함 받은 사람들은 mwa iwo amene akhululukidwa zelizeli machimo awo 제가 machimo awo 씻어졌고 asambitsidwa anthu oyera 거룩하고 그래 하나님이 일을 ndipo 하시는 mulungu akugwira ntchito mkati mwawo. 이 청년은 첫날
난생 교회를 안 le 다녔는데 nyamata uyo anasala pita pa utchalichi moyo wake wonse 그날 이 옆집 아줌마 딸은 교회 가가지고 tsiku ili anatsatira zimayi wina kupita 예배를 kutchalichi 마쳐 그 이제 전도사님도 목사님만 여자 부인에게 ndilo servisi idatha kuchokera kwa mkazi amene sanali m'busa kapena mtumiki 죄사함에 관한 이야기를 정확히 들었어요. anamufotokozera bwino za chikhulupiriro cha machimo 죄사함 받고 난 뒤 그 속에 하나님이 ndipo 계시면서 atakhululukidwa machimo ake mulungu anagwira ntchito mkati mwake 청년의 기도를 들어주신 거예요. mulungu adamva pemphero la mnyamata 하나님 그 청년의 소원대로 그 있던 날 집을 방을 겨울을 보낼 수 있도록 주셨어요. mwakufuna kwake mulungu anampasa nyumba kuti apilireko ku nthawi 그리고 yozizira 그 겨울을 지내는 동안 하나님이 시때때로 돈을 주고 양식을 주는 걸 봤어요. ndipo nthawi ya uzizirayi mulungu amamupasa ndalama komanso 그 이제 chakudya 봄이 ndipo 됐고 anakhala wathanzi became spring. 선교학교에 온 거예요. ndipo anabwera ku sukulu ya ubusa 그 간절때 너무너무 감사했어요. ndipo ndamva mboni wake nali wothokoza 이 청년에게 복음을 전 그 부인이 내가 처음 복음을 전한 부인이었어요. zimayi amene adalalikira uthenga wabwino kwa munthuyu ndi mkazi amene lamulalikira uthenga 그 부인은 지금 세상을 떠나셨어요. zimayi ameneyi anamwalira pano 한 10년쯤 전에. zaka 10 zapitazo 근데 그분은 또 구체사하면서 많이 일어나는 거예요. ndipo pali anthu ambiri adalanda chikhulupiriro cha machimo ako 그래서 여러분 chamanyera 누구든지 간에 죄사함을 kali 받으면 wotali kumene ukakhululukidwa machimo ako 하나님과 내 사이에 가로막힌 죄의 담이 흐러지면 ndipo pamene khoma la tchimo 그때는 내 속에 하나님이 역사하시는 것을 정확하게 경험할 수 있어요. kuyambira nthawi amene ukhoza kuona mulungu akugwira ntchito mkati mwako 저는 정말 아무것도 아닌 인간이었는데 ile silali kanthu ayi 내가 죄사함을 받고 난 뒤에 koma ndakhululukidwa machimo 한 내 ake 삶을 이끌어가는 거예요. mulungu amatsogolera moyo wake 교회를 다녀도 ngakhale limapita utchalichi 목사가 돼도 ngakhale lilakhala mbusa 장로가 돼도 odakhala mkulu wa 죄사함 mpingo 받지 않은 사람 속에는 koma ngati ali pamene sinali 하나님이 kukhoza 일하지 machimo 않기 ake 때문에 mulungu sagwira ntchito 늘 죄에 매여 살고 그래. nthawi zonse amamangidwa pansi pa uchimo 근데 죄사함만 받고 나면 koma ukakhululukidwa machimo ako 하나님 너무너무 놀랍게 이야기합니다. mulungu amagwira ntchito modabwitsa kudzera mwa 저는 iweyo 참 많은 사람들에게 anthu ambiri 복음을 전했어요. kwa anthu ambiri lalalikira uthenga wabwino 예수님 피가 어떻게 우리 죄를 사한지 그 사실을 이야기했어요. nafotokoza amene mwazi wa yesu 근데 unakhululukidwa 그 machimo 누구든지 간에 죄사함을 받고 나면 ndekali anthu otani kumene akakulanda 그 chikhululukidwa 사람 machimo 속에 하나님이 살아 일하는 게 너무 놀라운 거예요. zinali zodabwitsa amene mulungu amakhala ndi kugwira ntchito mwa iwowo 오늘도 좀 전에 미국 어느 방송국에서 제 방송이 나가는 걸 봤습니다. ndekwa kanthawi kwachepa naona wailesi akalema ikuulutsa uthenga wake In the U.S. CTN이 아니고 그다음 다른 방송국인데 ilali station lino Another station. 인터뷰한 게 나왔어요. ndelo amandifunsa 우리 신학교에 대해서 이야기했어요. ndelo ati malankhula zokhuzana ndi sikulu 옛날 ya 미국에서 한국의 theology. 신학교 목회자들 보냈는데 ndelo kalekale ilali us vile matumiza zibusa 우리 한국에서 미국의 신학생 선교사들을 보내고 koma tsopano chokera ku korea tikutumiza zibusa kwa 목회자 amerika 보내는데 Sending pastors to America. 이번에 한국에서 와서 신학교 시간 깜짝 놀래서 ndelo zodabwitsa titi kuchokera ku korea ukayambisa theology school ku amerika 방송국에서 우리 광고해주고 ndelo anati pitisa 30분 동안 같이 대화를 했는데 anatiolesa zolankhula zathu kutiolesa 그러지 않아서 kwatipeti 너무 zilali 놀라워하더라고요. zodabwitsa So amazed. 하나님이 일하니 너무 감사한 거예요. And I'm so ndipo ndili othokoza kwambiri kuona mulungu kuti akugwira ntchito 저들은 mwa 이제 선교사를 해외 보낼 때도 tikatumiza zibusa ku maiko akunja 한국은 1989년까지 ku korea kufikira 1989 일반인들에게 패스포드를 만들어주지 않았어요. passport. mapasipoti samaloledwa kwa anthu apa 왜냐면 그때 한국은 너무 가난했기 때문에 chifukwa nthawi ameneyo korea kunali 패스포드 kosauka 만들어주면 해외나 돈을 많이 쓴다고 ndelo amaopa kuti anthu akapeza mapasipoti akhoza kutuluka ndikaononga ndalama zonse 그래서 아무도 만들어주지 않았어요. ndipo sankalola kuti wina aliyense akhale ndi pasipoti 1988년 한국에서 올림픽을 했는데 koma 1988 anali ndi mpikisano wapira ku korea 1988년 한국에 올림픽 할 때 그때 올림픽 모토가 뭐냐면은 ndelo nthawi ya mpikisanowo moto 세계는 yakuti 서울로 서울은 세계로 dziko kusoso ku dziko The world. 그 말씀대로 세계 사람들 서울에 모여 올림픽을 했어. ndipo kalima amenewo anthu adziko lapansi anabwera ku Seoul kusakhala 서울은 ndi 세계는 mpikisano 서울로가 ndipo 됐어. ndinali ndi dziko ku Seoul Soul.
근데 이제 서울은 세계로 가야 하는데 ndeti masweka kuti so ipite ku dziko 아무도 여건이 없으니까 kwaifoti palibe amene ali ndi passport 당시에 이제 외교관들에게 여건을 만들어주고 ndelo nthawi ile anthu okhaokhawo dziwikana ali ndi 큰 passport 기업의 회장들에게만 여건을 만들어주고 anthu akuluakulu amakampani ndi amene ali ndi passport 한국인은 해외 나갈 수가 ndipo 없었어. korea simatha kupita mayiko akutali 1989년 kumalo 1989 3월 달에 march 노태우 대통령이 처음으로 담화문을 발표했는데 ndelo president anapanga analengeza 왜냐하면 45세 이상 된 사람에게만 패스포트를 만듭니다. kuti amene ali ndi zaka 45 aziloledwa kuti azikhala ndi passport 1989년 제가 그때 갓 45세가 넘었어요. ndelo 1989 lali litangofika pamene 그래서 제 zaka 아내하고 45 와서 패스포트를 만들었어요. ndelo ine linkazi wake kati lapita ukapanga 그래 mapassport 89년 3월 달에 lelo march 89 미대사관의 비자를 받아가지고 tinapeza visa ku embassy 제가 ya 아내하고 US 미국 LA 가서 집회를 했어요. With my wife, lelo linkazi wake kati lapita ku 그리고 United States ukakhala 가을에는 msonkhano 독일 베를린에 가서 집회를 했어요. leo chokera pamene lapita ku Germany ukakhala ndi 그리고 msonkhano 그 이듬해부터 우리 선교회 선교사를 해외로 보내기 시작했어요. le chaka chitatha mission yathu 지금 전 세계 활동하는 군유스 미션 선교사 목사 선교사들이 한 수천 명이 되는데 le pano pati ndi azibusa ma 1000 amene akugwira ntchito 그들이 일하는 게 너무 놀라운 거예요. it's so amazing the work that they do. 그래서 여러분이 누구든지 간에 choncho kaendwe ndani 만일 여러분 예수님을 믿어서 ukakhulupirira yesu 교인이 되는 것하고 ndikungokhala 예수 믿고 munthu 제사함 받아 하나님의 자녀 되는 건 전혀 달라요. anthu amene ali chikho cha machimo pokhulupirira yesu khristu ndikukhala mwana 그래서 wa mulungu 만일에 여러분이 ndakosiyana 하나님의 자녀가 되면은 ukakhala mwana wa mulungu 예수님 속에 역사는 그 능력이 여러분 속에 나타나기 때문에 mphamvu imene imagwira ntchito mwa yesu imaonekeranso mwa iweyo 저도 제가 아무것도 아닌 사람인데 inenso si munthu 복음을 sikanthu 전해가 변한 사람도 많고 But through me, komano kudzera mkulalika uthenga wabwino anthu ambiri 그리고 asinthika 하나님이 역사하는 걸 너무너무 놀랍게 봅니다. ndipo ndinaona ntchito ya mulungu yodabwitsa was at work. 그래 제가 볼 때 이 사람이 죄사함을 받고 나면 ndipo ndikaona anthu amene akukhululukidwa machimo 제 awo 하나님하고 나하고 죄담이 가리워졌던 게 무너지니까 chifukwa khoma la kumudulitsa pakati panu ndi mulungu 예수님 lachokapo 내 마음 안에 들어와서 일하는 게 너무 신기한 거예요. Therefore, choncho yesu ali ndi kutengera kulowa mumtima mwako ndikugwira ntchito 저는 kudabwitsa 지금 수없이 많은 사람들을 만났고 kufikira apapa nakumana ndi anthu ambiri 그들이 죄사함을 받고 ndipo 나면 akakhululukidwa machimo awo of sin. 죄사함을 받기 전하고 같은 사람 한 명도 없어요. palibe munthu mmodzi amene amati kuyambira kalekale analandira chipulumutso The forgiveness. 반대로 죄사함을 받지 못한 사람들은 tanthauza kuti anthu samalanda chikhululuko cha machimo 죄를 10년 이상 50년 다녀도 ngakhale amapita kutchalichi zaka 20 40 50 여전히 하나님 역사하지 않고 그런데 komabe mulungu samagwira ntchito mwa iwo 죄사함 받는 하나님의 영이 들어가면서 People who receive the komano anthu amene akhululukidwa machimo awo 그래서 mzimu 죄사함 mwa 받는 게 iwo 돈으로 따면 몇 억보다 더 귀한 거예요. lero kulandira chikhululuko cha machimo zofunikira zedi kuposa kukhala lima 그래서 저는 선교학교를 시작해 선교사들을 보내 전 세계 보냅니다. nayamba skulu ya ubusa ndipo 그들이 가서 복음을 전하고 그 죄사함을 받고 ndipo 그또 그 선교사 다른 나라에 보내고 timatumiza azibusa maiko ena 너무너무 영광스러운 거예요. ndi zaulemelero izi 제가 그런 이야기를 하러 가면 다 할 수가 없어요. ile kulankhula zinthu zamtundu singathe kukwalisa kulankhula zonse 오늘 우리는 사도행전 3장 이야기를 읽었습니다. ndelo nthawi tilawerenga machitidwe chapter 3 사도행전 3장은 베드로가 이제 성전 미문의 안전뱅이를 일으키는 거예요. In Acts chapter 3, Peter raised machitidwe chapter 3 petro akususa munthu osayenda 베드로가 이제 성전에 가는데 petro anapita kukachisi 성전 미문이라는 문이 ndipo 있어요. panali chipata chotchedwa chokongola 그 미문에 안전뱅이가 있었어요. and that there was ndiye panali munthu wopunduka amene 이제 amakhala pa 베드로가 막 chipatapo 성전에 들어가는데 petro anali pafupi alowe pa chipatapo 사람들이 이 안전뱅이를 메어다가 미문 앞에 내려놨어요. anthu alamunyamula munthu wopundukayo kukamuyika pa chipata chaka 그래서 이 chotchedwa 안전뱅이가 chokongola 거기서 이제 구걸을 하는 ndipo mele munthu wopundukayo amakhala amenepo 베드로 요한이 amapepa 들어가는 걸 보고 lemele ataona petro ndi yohana kulowa 안전뱅이가 구걸을 했어요. wopundukayo anatasa dzanja 베드로가 lake 쳐다보더니 komano petro anamuyang'ana iyeyo 우리를 보라. nomuza kuti tiyang'ane ife
뭐 통일만 던져주면 되는데 Mara moto yangu hapa sasa bel Ul ndalama. bora. Anani tianga lefe. 얼마나 돈을 많이 주려고 쳐다봤어요. Kwa dili ali masaldama singati 근데 ndala. 베드로가 뭐라고 말하냐면 Mala muzo bele bedo adala nkula. 은과 금은 내게 없다. Silva ndi kodi de tilibe. 그냥 내게 있는 것이 있다. Kumalo chilipo chibele ndili nacho. 내는 예수 그리스도께서 내 안에 계신다. Ndili Yesu Kristu mkati mwanga. 여러분 제사함 받는 게 너무 신기한 건 So amazing. Choda bwisa muntu kalanda chikulu cha 여러분 machimo. 누구든지 간에 제사함을 받으면 Kandi weldali kumalo kululukidwa machimo ako. 눈에는 안 보이지만 Ngakhale zosauleka ndi maso. 여러분 안에 예수 그리스도께서 계십니다. Yesu ali mkati mwako. Inside of you. 그 예수님이 여러분에게 계시면 Ngati Yesu ali mkati mwako. 예수님이 무슨 일 Yesu amachita 하시냐면 What chani. does Jesus do? 우리 마음을 이끌어서 Amatsogolera mitima yathu. 예수님의 삶으로 인도하면서 Ndiwamatitsogolera ku moyo wa Yesu. 그 외형적인 그만 예수님의 능력이 같이 있고 So not just the 성령이 Mzimu wa Mulungu 역사하고 umagwira 지혜가 ntchito. 나타나고 wisdom appears to 사랑이 Chikondi chimaonekera 나타나서 somayini. 제사함을 받고 난 뒤에 Kululukidwa machimo ako. 다시 옛날로 돌아갈 수 없이 사람이 변합니다. umasiltha kukwathelani sungabwerereso kwa iwe wekha. 저는 많은 사람들 앞에 보고 제사함 받는 일을 가르쳐서 제사함 받는 이게 제 가장 귀중한 임무예요. Ndi ntchito yake yofunikira ndikulalikira uthenga wabwino kuti anthu akasilthika ndi chikhulupiriro cha machimo. the forgiveness of sin. 내가 인생을 사는 동안에 그게 너무 감사해요. Ndimene ndikukhala moyo wake kakuma paka izi ndilothokoza. 한 번은 서울서 고속버스 타고 왔는데 Nthawi ina ndimakwera basi kuchokera ku Seoul. 나와 같이 옆자리에 타신 Ndiye munthu 분은 amene amakhala pambali panga. Next to me, 대구에 있는 고등학교 교장 선생님. Anali principal wa high school ku Daegu. 내가 이제 목사라고 이야기를 했어요. Lela muza ndile busa. 그 다른 이제 이야기를 할 때 Ndimene timalankhula izi ndizo. 이야기를 참 재밌게 했어요. Timakhala ndi machezedwe 한참 abwino. 얘기했는데 내가 이제 코스를 좀 돌려가지고 신앙 이야기로 들어갔어. Koma lomene timacheza lasiltha nkhani kuyamba kulankhula za moyo wauzimu. 신앙 얘기를 za moyo wauzimu kwa 했는데 iye. about spiritual life to him. 교장 선생님은 고개가 창조 돌아가지고 Lelo principal anapotosa nkhope yake Toka ujira kumaona ngwe. kuwindo sadachokeso. 그만 듣고 Tala 싶다는 zabe 이야기. sakufuna kuti ave. Want to hear it? 야 저걸 리모컨이 있으면 고개를 돌리라 어떡하나. Laka zoti ngati lili remote likalabweza mutu wake kuti 그래가지고 이제 angene. 그 교장 선생님 창쪽만 더 쳐다보고 돌아. Le principal mangu yake labe kuwindo. 이제 우리 경부고속도로 내려다 그 뭡니까 휴게소 있죠. 그 건강휴게소. And then we were traveling on the Gyeongbu Highway, and there's the Kumgang Rest area. 그 지금은 건강에 바로 이지선 그때는 다리를 강을 건너서 그 이제 큰 계곡에 다리를 건너서 이제 터널을 지나가서 But the roads are nice now, but back Le pano pabiso lyabwino kumalo kaya silali yabwino ihayi. river on a bridge and then go through a tunnel in that area. 당제 터널이 아주 긴. Lelo mafika kuti tizikapeza malo okhotera pamene likati malo atali kwambiri. 근데 이제 그 큰 계곡이 있는 다리가 놓였는데 Le panali bridge, le panali mtsinje waukulu. 이제 다리 입구에서 Le polowera pa bridge ipo. The bridge, 우리가 달려가는 고속버스 앞바퀴 빵 하고 터져. Le taya lakutsogolo lilaphulika. on popped. 그러니까 이제 차가 규뚱 하는데 Lelo basi lamba sopano kupendeka 전부 절벽이었어. And we were heading towards a cliff. 그러다 이제 간신히 Lelo mulapeza kuti yayima 근데 mwachelusebe. 그때 무슨 일을 했냐면 Lechimene ndachita pa nthawi imeneyo chakuti 제가 이제 규뚱 하는데 제가 교장은 머리 딱 끌어안았어요. le pamene basiyo imapendeka lilakubatira mutu wa principal. 차가 규뚱 하다가 Lelo basi magwedera ngati igwe kila ngati kuyima. And then stopped. 앞바퀴가 Taya lakutsogolo 10cm만 더 갔더라면 ikala khawuti litali sentimita yokha Further forward, 몇백 미터 골짜기 굴렀어요. basi ikalakwa kuchipheduko. 막 환성을 불러 막 지르버렸어요. Le aliyense amafula kumalira. 그래야 이제 타이어가 다 교체가 됐어요. Le driver anatuluka lukasilitha tayala. out and changed the tire. 다시 이제 버스가 갔어요. Kelaka basi ilabweraso pa msewu pake. 교장 선생님이 제게 물었어요. Kelaka principal anabwera nkoza ndifunsa. 목사님 왜 내 머리를 안 하셨습니까? Principal asked, Lelo principal analisha abusa ifayale mnalikupatira mutu wanga. 교장 선생님 같은 귀하신 분인데 Lela uza kuti principal ndiwo munthu ofulekira. 차가 뒹굴면
머리를 다칠까 봐 머리를 꼭 보호해야겠다. 팔이나 뭐 다리는 좀 괜찮아 머리를 보호해야겠다 싶어. 나도 못생겨 머리를 감쌌습니다. And so if the bus leli magaza kuti basi ikamatembeluzika iweyo utetezedwe leli lango kubatira mutu wako protect your head. 그 다음에 교장선생님이 얘기했어요. lelo principal ati abusa 목사님, Pastor, 목사님 머리는 어떡하고요? abusa bwanji lalika mutu wanu 제가 뭐 젊은 사람인데요. lelo ati ali likadali mu wachichepere 그때 저는 한 30대 한 중반쯤 됐고 back then, lelo nthawi lelo ali masaka sati 60대쯤 됐습니다. liba principal ali lisaka 60 그 교장의 마음을 다 열었어요. lelo principal vile latsekula mtima wake kotheratu 거기서 대구까지 한 2시간 가까이 걸렸어요. lelo kuchoka pamene popita ku Daegu zilatenga maola awiri 2시간 동안 쭉 보면 구원을 lelo kwa maola awiri lalika uthenga wabwino kwa iye anapulumutsidwa 교장선생님 부탁 하나 해도 lelo 되겠습니까? lafusa principal ndikufunsele tandifuse sure, go ahead. 전교생 앞에 내가 말씀 한 번 전할 기회를 주십시오. Give me a chance. libatsekwa kuti likalalikire kwa ophunzira kusukulu kwako 그럽시다. 안 ndalipanga zimenezo likhoza kupanga 그래가지고 갔어요 학교. lelo lapita kusukulu kwake 그땐 강당이 그 학교는 없더라고요. And the school lelo sukulu ilalibe malo paika assembly 그래가지고 lelo ophunzira mavala 이제 uniform 다 줄을 지어가지고 liba onse amangokhala pa 몇 panja 명이 앉혀 있고 liba ophunzira ma 100 amakhala pamenepo lelo lalalikira uthenga wabwino kwa ola kwa iwo 제가 이런 하나님이 그 진짜 그 교장님 거기 안 돌아가지고 대우까지 막 그 참 답답하게 갈 뻔했는데 lelo munthu wa principal langotembele kwa moyo wakuwila straighting right to Daegu, 저는 제가 제 사함을 받고 난 뒤에 koma lelo talandira chikhulupiriro cha machimo 성경을 볼 때도 mene malinga baibo mene mapemphera 전도를 할 때도 when I would witness mene 말씀을 malalikira 전할 때 mawu the word, 내가 하는 것이 아닌 sila mene ndimapanga 예수님이 내 안에서 일하는 걸 너무 많이 느끼고 koma lelo limatha kuona yesu akugwirira ntchito mkati mwanga 참 많은 사람들이 변하는 걸 본 거예요. ndipo lilatha kuona anthu ambiri akusinthika 난 자주 얘기해요. lakhala ndikulele 이건 내가 한 게 ine 아니야. silachita izi 난 이렇게 sindingapange izi 못해. ine 내 안에 예수님이 계셔. 예수가 있네. 그 예수님이 하신 예수가 거야. 기다리지. 예수 저 사람 바꾼 거야. yesu wasintha munthuyo person, 그럼 너무 감사해요. ndilothokoza kwambiri for 제가 izi 이제 그런 저를 만나 죄산 받은 이런 얘기를 하려면은 ndekuti ndikakhule kuti mene 몇 날 lalinde 며칠에도 다 할 수 없어. ngakha kuti lifotokoza kwa masiku silikamalizi 이제 내가 죄사함을 받은 이후에 ndalira chikhulupiriro cha machimo anga 다시는 옛날처럼 되려고 될 수가 없는 거야. ngakhale mayesa kuti likhale ndekha ndibwerese maukale mwanga 예수 내 sizingatheke 안에 계셔서 살아 일하는 거 분명히 본 거예요. limatha kukuona yesu akukhala mkati mwanga kumagwira ntchito mkati mwanga 그리고 여러분 내 마음이 예수님 마음과 연결. ndipo mtima wake unalumikizika ndi mtima wa yesu lipa ntchito china chosangalatsa and there's something interesting. 독일에 한 젊은 청년이 있어요. panali mnyamata wina ku 그 germany 사람 맥주를 그렇게 좋아해. lero mnyamata yamakonda mowa kwambiri Here, 그래서 자기는 퇴근하고 집에 와서 냉장고 문을 열고 시원한 맥주 한 거 딱 많이 그게 유일한 낙이었었어요. ndi akamachokera ku ntchito amatsekula friji likupeza mowa wozizira kutsekula mkumamwa chinali chimwemwe cha moyo 그날도 wake 퇴근하고 냉장고를 딱 열었는데 tsiku lina labwera nyumba atsekula friji 맥주가 다 떨어진 거예요. mulalibe mowa ndi alandandaula kwambiri 술 마시는 사람 그렇더라고. I guess that ndelo limene zimakhalira kwa anthu amene 아, 내가 amalidzera 맥주 떨어진 걸 몰랐네. silimadziwa ndi mowa wandithera 지금 밤에 다시 사러 가기도 그렇고. lero funika ndibwerere kuti likagule mowa 그다지 뭔 생각 났냐면 ndi anaganiza china chake 맥주 공장에서 kuchokera ku factoryyo 우리 집까지 pakambowa 수도 파이프를 연결하면 어떨까? ndikulumikiza paipi yamowa kuchokera ku factory kubwera nyumba mwanga 맥주 때문에 늘 꼭지만 털 마시면 되지. ndikuti likafuna mowa likhoza kungotsekula popiyo 아, 내가 굉장히 머리가 좋네. 아 ndile 이런 wanzeru 생각을 다 했네. 아 이게 한번 해볼 만하다. ndiyese zimenezi 그 며칠 후에 맥주 공장을 찾아서 masiku ochepa atadutsa anapita ku factory yamo 공장장을 만났어요. anakumana ndi wakalira 아, 예, factory 안녕하세요. uli bwanji 예, 안녕하세요. uli bwanji 아, 이 회사 맥주 너무 맛이 좋아요. ndimakonda mowa kuchokera kampani yanu 그렇죠. 유명해요. iyi ndi mowa wathu ndotchuka 어떻게 오셨죠? ndi wabwera kudzatani 소원이 쏘았습니다. ndabwera kuti fotokoze chofuna chake ndi chani chimenecho
맥주 공장에서 탱크로부터 우리 집까지 수도 파이프를 연결한 겁니다. lofula lero lwekeze pipe kuchokera ku factory ya mowa kuti ipite ku nyumba kwake. 공장장이 얘기했어요. Lelo manager anati imene ndi nzeru yabwino idea. 그렇지만 koma 당신 한 사람 맥주를 얼마나 판다고 이렇게는 안 합니다. kodi tikhoza kugulitsa maochuka bwanji liwa munthu umodzi yekha singapange zimenezi kwa iwo. 사람한테 얘기했어요. That's what they said to 당신을 귀찮아서 안 해주고 Lelo nyamata lake khalila kuti siunapange zizi kodi pali anthu ambiri komane ukufuna kwake. 누가 이기나 봅시다. Let's see which one of the two of us 그 wins. 틈만 있으면 찾아오는 거예요. And so the Lelo munthu amangobwera kubwerabe. 여간 귀찮은 존재가 아니에요. Lelo iye anabwera kwambiri. 저 생각해 보셨어요? so have you reconsidered? 한번 맥주 그 파이프 연결한 생각하면 좋은데 왜 Ndiye amapita 그렇습니까? akafunsa kuti ata talingalitsirele muyike 아니 mapayipi 맥주 kuti 얼마나 akafika kunyumba kwake. How much beer could we possibly Kodi sell? liwa 죽은 maochuka 거는 kulitsa 판매 kwa 많아지죠. So if you correct it, you'll be able to sell a lot of beer to me. 공장장이 골치가 아파. Lelo manager anaganiza. So the manager thought, 그러다 이제 수도 파이프 회사 전화. Ndiye anaitala kampani yopanga mapayipi. 그래가지고 Kenaka anati 공장에서 그 사람 집 주소를 주 이까지 ndiye anapereka adresi ya kampani yokonza mowa ndi nyumba ya munthu. 파이프를 Nati 연결하는데 ndalama zingati zingalowa. how much does it cost? 돈이 얼마나 더 견적을 Kuti mulumikise mapayipi kuchokera factory ya mowa kupita ku nyumba ya 그게 nyumba 이제 chake. 얼마 견적. Ndiye anaganizira kuwerengesera. 그 다음 날 또 그 청년이 왔어요. Ndiye tsiku lotsatira nyamata anabweranso amaleja 공장님 bwanji. 안녕하세요. Ah, uli bwanji. 아 예 안녕하세요. Oh yes, how are you? 생각해 Kodi 보셨어요? mwandiganizira. 아 예 생각했죠. Iyi ndilaganizira zimenezo. 결론이 뭡니까? Ndiye yankhulano ndilotani. 이제 파이프 연결해 주겠습니까? Kodi mulola kuti tike mapayipi? 아니요. Ayi. 왜요? Chifukwa chani? 돈이 이만큼 나옵니다. Mtengo wake ndi waukulu chonchi. 이 많은 돈 당연히 낼 수 있습니까? Kodi ukhoza kulipira saizi? Ndione. 시다. Ndi adaona mtengo. 이거 하나도 안 많은데. Ati ayizisizodula ayi. 아니 한 평생 소원인데 이 정도 돈 ukhoza 들어가면 뭐 kulipira mtengo. 문제가요? It's my life. Ndiye Of course I'm willing to pay this much. 공장에 너무 웃었어. manager anaseka kuti chabwino. 그러면 일단 Well then, 은행에 돈을 넣으십시오. Ndelo uyikise ndrama zimenezi. 예, Yinde 넣지요. ndika ndrama zimenezi. 그러면 맥주 연결해 주는 거죠? Ndiye mulike mapayipi amowa kwa ine. 아, 예, 그렇죠. Yinde ndipayika zimenezo. 그래서 이 사람 이미 맥주 공장 가서 이사해 왔기 때문에 Ndelo amata uyu. house near the beer factory. 돈이 얼마 안 드는 거예요. Kwa iye sizilalizodula. 생각보다 적으네요. Silali ndrama zimene sada ziyembekezere. 돈 넣었어요. Go ahead, deposit the money then. 돈을 넣었어요. Ndiye nyamata lakayika ndramazo lakayika. 공장장이 파이프 회사 연락해가지고 Ndelo manager wa kampani yamu anayambira kampani yoyika mapayipi. 그래서 이제 돈을 줬어요. Ndiye anayika mapayipi amu achochokera ku factory. 드디어 이제 맥주 공장에서 자기 집까지 수도 파이프를. Mapeto ake mapayipi anayikidwa ochokera ku factory yamu kupita ku nyumba ya 그래서 마지막에 nyamata. 파이프 회사에서 뭐라냐면은 Kenaka manager anati They told him, 이 파이프 속이 깨끗지 않을 수 있어요. mapayipi sangakhale olongosoka nkati. 바로 다 마시 처음에 맥주 좀 버리라고. Lelo mowoyamba mungo 알았습니다. 고맙습니다. mupange flash kuti udotsewo. 지금 너무 좋았어. Le nyamata yalalosekala 그래서 kwambiri. 콕씩 터니까 맥주가 잘다 나오는 너무 맛있는 거예요. Ndi alasekula mpopi wamowa umene kukulawa 친구의 alalosekala kwambiri. Le tsiku lotsatira kunalika ndi birthday yake. 친구한테 전부 연락을 했어. Anaita lazi zake onse. 내가 생일날 몇월 며칠인데 Birthday yake ayandikira. 맥주 파티를 하려고 한다. Le ndizakhala ndi 맥주 좋아하는 phwando 사람 다 와라. amene makondamu akubwera aliyense. 친구들 수십 명이 온 거예요. Ndi azizake ambiri. 아, 잘 있었어. Kenaka anabwera. Kenaka 생일 ali 축하해. birthday yabwino. 맥주 파티 한다며. Ndiye umati tikhala ndi birthday 맥주 yamowa. 어디 있는 거야? Kodi uli kuti? 걱정하지 마. 하와. worry about it. 근데 컵도 있고 There's beer mugs. 테이블도 맥주는 없는 거예요. Kodi pali mabotolo pali. 맥주 하지 않았어? Kodi mwa uli kuti? 걱정하지 말라니까. Na ndikuti musadandaule zazimenezo. 친구들이 모여서 뭐 왁자지가 떠들고 이야기를 하는데 The crowds Ndi azizake ambiri ndi alalumene kumalankhulana. Kenaka anati. 오늘 맥주 파티를 지금부터 시작하겠습니다. Wakazizake ati ambapo phwando 아, lamowa. 맥주 어디 있냐니까요. 뭐지? 아, 다 걱정하지 Yakuti 말아요. musadereka zazimenezo. 그래서 이야기합니다.
kenaka anayankhula 제 kuti 이야기를 들으세요. anati aliyense tamvetserani 여기에 수도꼭지가 몇 개가 있는데 mukuona papali kati mauchelo ochepa mapaipi 수도꼭지에 빨간 페인트가 칠한 데가 있어요. lero mutsekule mapaipi amene ali ndi 여러분, chizindikiro 자, chofika 거기 빨간 페인트가 찍힌 그 꼭지에다가 컵을 털어보세요. le mutaikati makaputano mukatsekule tumipopi tumeneto 그래야지 한 청년에 딱 갖다 놓고 딱 터니까 맥주가 쫙, 이거 맥주 lero 아니야? natenga kapu yake lukatsekula mpopiwo adaona kuti mowa kutuluka uwu ndi mowa Coming out. Whoa, this is beer. 자, 여러분 사진 보입니까? mwaona chithunzi cha aliyense 확실히 맥주 나오지요? mowa umatuluka 이거 ndikani 실화예요. onadi Story. 이 사진을 어디서 구했더라고. 내가 이 이야기를 들었는데 하니까 ndi anatenga chithunzi chimene chimene 이 apake 영상에서 kumafotoza 어디 가서 저 수도꼭지, 한국은 저는 꼭지가 없어요. Our video team found this picture in Korea. They don't have faucets like that in Korea. 한국은 수도꼭지 저렇게 멋없지 않아요. lero sikuti ndizonyasa ngati choncho Like that. 굵지도 않고 길지도 않아요. sizitenga tsiku lampeni 분명히 맥주 나오지요. uwu ndi mowa amene kutuluka 이거예요. ndimene zili 연결이 되면 ndipo amene walumikizika 맥주가 나오는 거예요. The beer. mowa umatuluka 물어보세요. ndidamvetserani 수도꼭지와 연결하면 ngati mpopiwo walumikizika 수돗물이 나오고 leo makhala ndi madzi kuti akutuluka 맥주 공장하고 연결하면 nde mapaipi akalumikizika kumowa mowa ndimene zituluka 맞습니까? ndichoncho 그렇죠. Right? 깨서 집에 pamene 연결하면 mapaipi alumikizika ku gasi lamene amabwera 맞아요. Is that right? 자, 질문하겠습니다. nde ndikufunseni 자, 여러분 수도꼭지에 연결하면 수돗물이 나오죠? ngati mapaipi alumikizika ku kampani ya madzi azibwera 맞아요. Is that right? 다 맥주 ngati 공장 malumikizika 연결하면 kampani 맥주가 ya 나오죠? mowa ndimene uzibwera You're gonna get beer. LPG 가스를 ngati 연결하면 가스가 malumikizika 나오죠? ku kampani ya You gasi get gas. gasi lamene azibwera 예수님하고 연결하면 뭐가 나와요? ndiye mukalumikizika kwa yesu That's what you get. 예수님 나와요. muzipeza yesu 예수님입니다. iyi ndiyo mapeza yesu 이런 마음이 pamene mtima wanu 예수님과 연결이 돼요. walumikizika ndi yesu 저는요, 제가 종종 사람들에게 얘기합니다. patali patali ndimatha kuwauza anthu 제 아들이 미국에 선교사로 갔어요. mwana wanga anapita ku yesu ngati busa 제가 아들에게 얘기했습니다. limwe lamusa mwana wangayo 아들아, nyamata iwe 너를 장관시켜 줄 사람이 없지만은 palibe kupangira nduna ya boma 장관시켜 줘, 장관하지. koma ulo wina atakupanga kuti ukhale choncho usadzakhale yani 너를 대학 총장 시켜 줄 사람이 없지만은 palibe kupangira university chancellor 총장 시켜 줘도 koma 하지. ikakhale wina atakusa choncho usadzakhale university chancellor 복음 전도를 해라. uzakhale ulalikira uthenga wabwino 사람 마음에 예수님을 연결시켜라. lumikiza mitima ya anthu ndi yesu 제 아들이 진짜 내가 아버지 말 따라 복음을 쭉 전하래. ndiye mwana wanga anamvetsa zimene ndinamuwuza ndipo amalalikira uthenga wabwino 제 딸은 음악 그라시아스 지휘자예요. ndipo mwana wanga wamkazi lamene amatsogolera gracious choir 복음만을 위해서 노래를 불러요. iye amayimba chifukwa cha uthenga wabwino okha 자, 이제 수도꼭지에다가 파이프에다가 수도물을 연결시키면 수도물이 나오고 ndiye mukalumikiza mapaipi ku madzi lamene malandira LPG 가스하고 연결시키면 가스가 나오고 mukalumikiza ku gasi malandiranso gasi 여러분 저 맥주를 연결 맥주가 나오는 것처럼 mukalumikiza ku kampani ya mowa malandiranso mowa okhaokha 여러분의 마음하고 예수님 마음하고 딱 연결시키면 mukalumikiza mtima wanu ndi mtima wa yesu The heart of Jesus. 어떤 여자 예수님이 여러분 마음에 흘러 들어옵니다. chimene chimachitika choti yesu amayenderera mu mtima wanu 만약 여러분 누구든지를 불문하고 kaya ndiwe ndani 그 예수님을 만났고 ukakumana ndi yesu 예수의 마음이 연결되면 ndipo mtima wako ukalumikizana ndi yesu 변치한 사람 한 사람도 없어요. ndipo palibe munthu amene angalephera kusintha 전부 변하는 걸 봤어요. naona anthu onse akusinthika 그래서 예수님이 역사하고 능력이 ndipo mphamvu 나타나고 yake imaonekera 이게 너무너무 신비한 izi 거예요. ndizodabwitsa kwambiri Amazing.
제가 오늘 저에게 사도행전 3장을 읽었습니다. nthawi ilawelenga machitidwe chapter 3장이 3 무슨 얘기냐면은 uzati machitidwe chapter 3 ulela sajani 베드로가 오순절날 성령을 받고 제사함을 받고 난 뒤에 le atalandira mzimu Pentecost and receive the freeness of spirit. 성전에 기도하러 올라갔어. anapita kukachisi kuti akapemphere 성전에 기도하러 갔는데 그때 마침 사람들이 한 안전뱅이를 메고 와서 내려놨어. ndi anapita kukachisi kukapemphera moyika choncho anthu ena anabwesa munthu wopunduka kumuyika pa chipata cha kachisi 이 안녕면 제9시 기도 시간에 기도하는 성전에 간 사람에게 손을 내밀어 구걸을 해. ndi munthu wopunduka amatasa mkono wake kumapempha anthu amene amapita kuti akapemphere 그때 이제 베드로와 요한이 성전에 들어가려고 하는 pa nthawi imene petro ndi yohana anali pafupi kuti alowe mkachisi 거야. 그 안전뱅이가 구걸해서 돈을 달라. ndiye munthu wopemphesa wopunduka amapempha ndalama kwa anthu 저 인도를 한번 갔는데 nthawi lake ndapita ku india 그때 제 집회 가는 길이었어. ndipo ndinali pa njira yanga kupita ku conference 지갑도 안 가져 그냥 막 가방만 가져갔는데 ndinali ndi chikwama chabe 우리 차가 신호대 앞에 딱 걸렸어. ndipo galimoto inayima chifukwa cha magetsi olongosola za traffic 아주 클러치를 잡고 쫙 쩔뚝걸 절면서 저한테 차. ndiye titayima panali munthu amene amayenda mogonthera kenaka anagogoda pawilo ndamati ndili chala kwambiri chonde ndikufunika tintadya ndi chonde ndipatseni ndalama chonde ndalama 돈을 좀 달라고. 이 사람 뭐 말 내가 저 뭐야 인도 힌디어만 뭐 써도 다 통하. ine silinatheka kulankhula chihindu koma ndimatha kulumikizana naye Communicating to me. 제가 전에 한번 가서 거지가 있어서 ndiye nditapita nthawi poyamba kumakhala kupemphesa 돈을 1달러를 줬어. ndimatha kupereka $1 그러니까 인도 그 목사님 나보고 얼마 주냐고. ndelo ndapereka musa windi anati mapereka zingati ndati $1 1달러 줬다. I said, I give him $1. 그저 1달러를 주 그러면 ndikapereke bwanji ndalama yambiri $1 $1, he said. 제일 적은 돈이 1달러. basi zimene ndali nazo 그래서 그 생각을 했어. ndilimakumbukira zimenezo 그날 지갑도 돈이 하도 없었어. komano tsiku limene ndinalibe waleti ndinalibe ndalama iliyonse 아 미안하다고 해서 ndati apepa pepa 돈을 지갑을 안 가져. sindabweretse waleti yanga 서로 이제 손으로 ndati malumikizana ngati masaini chabe 다시 한번 lelo mbale yanala kuti ndili ndi chala chonde ndifulika ndidye gale likandalama kochepa unono 아 나도 미안하다. ndati pepa ndilibe ndalama iliyonse sindabweretse waleti 근데 그때 탁 역사가 일어났어. ndi nthawi imeneyo china chidachitika 그래서 딱 클러치를 딱 꺾게 매도 munthu anayika ndodo yake paphewa pake kelaka kumayenda bwinobwino chokapo 제가 그 다리가 친 사람 살렸어. 고쳤어. ndelo amayenda mogonthera komabe anachira 원래 다리가 아픈 사람이 아닌데 munthu ido miyendo yake inali yabwinobwino 이제 우리 국어를 이렇게 철학에 보여서 설명 와가지고 배가 고프니까 그렇게 좀 돈 좀 달라고. koma kuti apemphesa mafulento azioneka opesa chisoni ndi amayenda moganthira kelaka kumalankhula chonde ndili njala pasekuti ndalama ndikule chakudya 사실 수많은 사람들 이렇게 만나서 ndilakumana ndi anthu ambiri 어떨 때는 많은 사람 앉혀놓고 죄 사함에 대해서 얘기해요. ndelo anthu ndimalankhula za chikhulupiriro cha machimo 죄 사함을 위해서 인간이 해야 할 일 아무것도 없어요. ndipo palibe choti munthu achite kuti akhululukidwe tchimo lake yesu ndi amene amachita 그러니까 이제 베드로 안에 예수님이 계시니까 ndipo ndi muli yesu mkati mwa petulo 베드로 예수님이 내 죄를 사하신 건 믿음으로 받아들이니까 베드로 안에 예수님이 살아 역사하시고 ndipo petro adakhulupirira nena kuti yesu anakhululukira machimo ake 베드로 안에 ndipo 역사하시니까 yesu anayamba kugwira ntchito mwa petulo 안전뱅이를 예수님 일으키는데 내 안에도 예수님 계시는데 ndi yesu anazutsa anthu opunduka muliso yesu 저도 mkati mwake 안전뱅이를 일으켜본 적이 ine sinazutse 없지만 wopunduka 참 많은 사람이 기도했을 때 병이 낫는 걸 봤고 komano anthu ambiri naona kuchiritsidwa mene ndimapempherera 변하는 걸 참 많이 naona anthu 봤어. ambiri akusinthika 누구든지 예수님의 피로 죄사함을 받고 wina yesu anda chikhululukiro cha machimo ndi mazuwa yesu 예수님이 그 마음 안에 계시면 ndi yesu amene ali mkati mwa mitima yawo 껍데기는 난데 inde kunjawo ndiwe chabe
속은 예수님입니다. koma mkati ndi yesu. Jesus. 그럼 그 예수님이 내 마음 안에 거하시면 Then when that Jesus ndipo yesu akakhala mu mtima wako, 예수님은 예수님이 인간의 몸을 입고 왔기 때문에 그 몸 안에 예수님이 나타나는 거죠. and so ndipo yesu anabwera atavala thupi la umunthu ndipo anaonekera kudzera mthupi limenelo. 우리도 동일하게 우리를 통하여 예수 그리스도께서 나타나시고 njira yomweyo yesu amaonekera kudzera mwa ife. 만일 여러분 속에 예수 그리스도가 나타나면 pamene yesu akuonekera kudzera mwa inuyo, 여러분 다시 옛날처럼 살 수가 없어요. then you could no ndipo simungakhalenso munjira zanu zakalekale. 이제 베드로가 얼마 전에만 어떡한지 아십니까? petro sadathe kupita ku zimene yamakola. 베드로는 예수 십자가에 못 박히기 전에 yesu atapachikidwa, 마가다르바에서 성 최고의 만찬을 가지시고 lero anali ndi chakudya mgonero wa madzulo, supper. 게세마니 돈에 기도를 했어요. ndipo yesu amapemphera ku munda wa 그때 getsemani. 이제 로마 군대 잡아갈 때 ndipo nthawi imene asilikali achiroma anamumanga 제자들 yesu, 다 도망을 갔어요. ophunzira onse anathawa. 근데 이제 베드로하고 요한하고 둘이서 예수님을 뒤에 따라갔어요. komano petro ndi yohane amamutsatira yesu mbuyo. 가야바 대제사장 가야바 장인 안나스의 집으로 예수를 끌고 갔어요. And then Caiaphas the priest took Jesus to the house of Anna. 요한은 안나스 집하고 잘 알아서 lero yohane amadziwa nyumba ya ana bwinobwino, 그냥 들어갔어요. ndi anangokalowa. 근데 베드로는 문 밖에 있는 거예요. komano petro anali kunja kwa 요한이 chitseko. 들어가서 저만큼 다시 나와가지고 yohane analowa, 문 지키는 여종이 있게 말했어요. ndelo kwauza 베드로 좀 같이 데리고 들어가자. kwauza amene anali pa khomo kumalola kuti petro alowe. kenaka anati 그러다 alowa, 베드로를 딱 보고 이 사람 예수의 제자 아니야 그랬어요. ndi adamuona petro anati atandikira kaya uyu ndi ophunzira wa yesu. 베드로 당장에 ndi petro anati 나 아니야. 그다음 그 사람 몰라. ine si ophunzira wake sindikumudziwa 그래 amene. 이제 다시 들어갔어요. kenaka analowa mkati. 이제 그 마다에서 숯불을 쬐고 lero 있는데 amatha kuziwambika okhapakote 추웠어요. koma zizira. 그 숯불을 쬐고 있는 불빛에 비치는 걸 보고 누가 또 한사 너 예수 제자 같네. And then while ndemene amaotha moto wina anamona petro 이렇게 해서 nkhope 베드로는 yake. 3번이나 예수님을 부인했어요. kenaka anati ndi ophunzira wa yesu. monga choncho petro anamukana 세번을 yesu 부인하고 katatu, 나니까. atatha kumukana katatu. Jesus 3 times, 다키 한국말로 하겠습니다. 꼭 끼워 하고 그랬어요. ndi the tambala analira. cock-a-doodle-doo. 무슨 딱히 카카두루두 kodi 개가 minkhumo yota 끼워 limene ikhalire mtundu umenewo. 한국말은 또 한국산 다키 꼭 끼워 하고 온다 그래. lero amati minkhumo imalira ndikolera kokyo. 근데 이제 다키 우는 소리 듣고 ndi analira anamva minkhumo ikulira. 베드로가 닭 울기 전 3번 부인하면 막 밖에 통곡을 했어요. ndipo petro adakumbukira kuti adzakana yesu tambalasana ndipo anatuluka 그리고 kukalira. 예수 십자가에 못 박히셨어요. kenaka yesu anapachikidwa. 사흘 만에 부활을. kenaka ndikudzuka patatha masiku atatu. 예수 십자가에 못 박혔다 사흘 만에 부활했는데 patatha masiku atatu yesu ataukitsidwa. 제자들이 모인 가운데 예수님이 오신 거예요. yesu anaonekera kwa ophunzira. 제자들 막 놀라워했어요. ndi ophunzira anali odabwa. 딴 때 같으면 베드로 제일 앞서가자 이거 예수님 잘 계셔 얼마나 아프셨습니까 하고 할 텐데 monga mwa chikhalidwe cha petro bwezi iye akukangikalika kuti akhale patsogolo. 베드로는 예수님을 3번에 모른다 부인했기 때문에 koma petro anankana yesu katatu. 정말 부끄러워 할 말이 없는 거예요. anali amanyazi sakadatha sonena chilichonse. 예수님 한 말 얼마 있다가 이제 가셨어요. ndi patatheka nthawi yesu anachoka. 그때 베드로는 생각해요. nthawi petro anaganiza 내가 무슨 예수님의 제자야. ine si ophunzira wa yesu. 예수님 3번이나 부인하고 nankana yesu katatu. 내가 무슨 예수님의 종이야. ine si mtumiki wa yesu. 너무 괴로웠어요. ndi anali ovutidwa kwambiri. 내가 예수님을 3번이나 부인한 게 무슨 예수님의 제자야. nankana yesu katatu sile ophunzira wa yesu. 난 예수의 제자가 아니야. sile ophunzira wa yesu. 나는 어부야. ine ndi msodzi chabe. 고기나 잡아가. lingopita zikasodza basi. 그래서 베드로는 이제 예수님 제자 다 포기하고 ndi petro anasiya kukhala ophunzira wa yesu. 이런 시험은 꼭 마귀가 한 번씩 하는 거예요. ndi pamakhaso mayeso la mtundu umeneyo nthawi zino. Through these kinds of trials. 우리 선교회 목회자들이나 선교사들 보면 꼭 한 번씩 그런 바람이 들어 집에 갈락하고 그럴 때가 있어요. likaona zibusa Of our mission, anthu osapa amapezela nyiko zimene zili amafuna ango 그런 kubwerera ku 생각이 nyumba. 없는 것 같아요. ligaza tisinate.
아예 박 목사님도 없었다고. abusa Joseph에서 sadabake zimenezo. 집에 안 갔어요. You never went home once? 거짓말. 집에 가놓고 안 갔대. Anapita ku nyumba koma kuti sadapita ku 매일 nyumba. 밤에 집에 Every night. 그런데 안 갔더라고. Ati sadapita ku nyumba. 집으로 도망은 갔던 얘기죠. Ati sadathawe ku nyumba. 예. Inde sadathawe kutumiki. 종종 목회자들 시험 들면 집에 간대요. Nthawi zina zibusa madusa maisira amati nileyo basi lipita kwathu. 사단이 막 우리 마음에 사단도 작용을 해요. Ndiye satana amagwira ntchito kwambiri mitima yawo. 그걸 딱 넘기고 나면 Komana atadutsa zimenezo. 진짜 내 마음이 예수님으로 채워져요. Truly, your Mtima wako umadzazidwa ndi Yesu. Jesus. 가나면 여자 가나마다 돈에 맞 죽을 뻔했는데 Mkazi wogwidwa chigololo anafika tapo Yesu 살려주니까. kuti afe koma Yesu 그저 anapulumutsa. 집에 갈 때 뭘 가지고 갔겠습니까? Pa njira yake anatenga ndi chani? With her. 예수님에 대한 고마운 마음을 마음에 잔뜩 넣어가 있어. Mtima wake unadzazidwa ndi mtima wothokoza kwa Yesu. 길을 걸어가도 고맙고 Alalo 잠을 wothokoza 자도 kwa ile msemo, wothokoza 고맙고 kwa 방에 들어가도 ugona, 고맙고 음식을 먹어도 고맙고 wothokoza pa 잠을 kudya, 자면 고맙고 wothokoza pa kugona. 안 그래요? Simuganiza choncho. Mundimele sidalire. 새로만 영원한 멸망을 당해야 할 우리를 위하여 Kwa ife amene pofoti ulongedwe kwa 진짜 못 봐서 예수님을 생각하면 tikaganiza za Yesu utalamba chikidwa chifukwa cha ife. 내 마음이 예수님으로 가득 차 있다. Your heart becomes Mtima wako umadzazidwa ndi Yesu. 만약 여러분 마음이 예수님을 가득 차게 되면 Ndipo mtima wako ukadzazidwa ndi Yesu. 여러분 무슨 일을 만나든지 간에 Ndipo palibe posatengedwa kumana ndi 여러분의 chani. 생각으로 생각하는 게 아니라 Sungaganize maganizo ako. 예수의 마음이 내 안에 와서 예수의 마음으로 생각하면 Koma no mtima wa Yesu ukalowa mwa iwe ndipo ukamaganiza kugwiza ntchito 여러분 mtima wa Yesu. 이상도 옛날의 여러분이 아니라 놀라운 하나님의 사람으로 변하게 되는 거예요. Lesu ukhalanso iwe pawe weka koma no masinthika wakhala munthu wa Yesu. amazing people of Jesus. 악한 사탄은 베드로가 하나님 능력이면 크게 하나님 일할 테니까 사탄이 진지가 무너질 것 같으니까 Lelo Satana oyipa amadziwa kuti Petro akhala mtumiki wodabwitsa wa Mulungu. 베드로에게 역사했어요. Lelo Satana anamuwuza Petro. 예수 3번 부인했어. Unankana Yesu 너 katatu. 네가 예수의 제자야. 이we siophunzira. 네가 제자라고 해. Ukalele 말도 bwanji 안 kuti 돼. wophunzira. 거기나 잡으러 가. 여기 제자하지 마. usakhala wophunziranso yayi. 예수, 그 베드로는 사탄의 음성을 듣고 Ndiye Petro anamvetsera mawu a Satana. 나 예수의 제자야. Sine wophunzira wa Yesu. 내가 무슨 예수의 제자? Lingakhale bwanji wophunzira wa Yesu. Ndine msodzi chabe. 갈릴리 바다에 고기를 잡고 Ndiye anapita ku nyanja ya Galileya ukasodza. 밤 아무것도 못 잡았어. Ndiye usiku umene usadakule kanthu. 우리에게 예수님이 오셨어요. Ndiye mawu mwake Yesu anabwera. 고기를 잡았는데 Kodi mwakola nsomba iliyonse? Ayi sidakola Ambuye. 그물을 배 오른편에 던져라. Ponyani khoka lanu kudzanja lamanja la boti lanu. 너무 많이 잡힌 거예요. Ndiye ataponya zimenezo anakola nsomba zambiri. 예수님 줄 알았어요. Kenaka anasilika kuti anali Yesu. 육지에 나와보니까 Kenaka anabwera pa mtunda. 예수님께서 숯불을 피워놓고 Yesu anayatsa moto kumaucha mkate kumasala ndi madzi 식사 준비. ndipo anakonza chakudya cha mmawa. 예수님하고 식사를 했습니다. Petro anadya ndi Yesu. 식사 끝난 뒤에 Atamaliza kudyako 예수님이 베드로에게 물었습니다. Yesu anamufunsa Petro, 요한의 아들 시몬아, Simoni mwana wa Yona, 네가 이 모든 사람보다 나를 더 kodi undikonda ine kuoponda monga mene kuoposa izi? 베드로 예수님 할 말이 없었어. Petro sakadankha chilichonse kwa Yesu. 예수 세번 부인. Nankana Yesu katatu. 그러면서도 네가 이 모든 사람 나를 더 사랑하느냐. Olo zili choncho kodi undikonda ine kuoposa izi? 그 이야기를 들으니까 Petro atamva izi. 예수님을 사랑하는 것 맞아. Ndizoona amakukonda ndi Yesu. 내가 주를 사랑하는 Ndimakukonda na Ambuye. 어찌다 예수님은 부인했지. Koma lona ukana ni bwanji 내가 katatu. 주를 사랑하는데. Ndimakukondani. 예수님 뭐라고 하냐면 Ndi Yesu anati chani? 내 양을 먹이라. Dyesa nkhosa zanga. 어디냐. Dyesa nkhosa zanga. 내가 예수를 3번 부인은 내가 예수 양을 먹이라고 해요. 당신의 어린 양을 나에게 맡기십니까? Yesu naukanali katatu kwa maana mkuluza dili dyese nkhosa zanu kodi mukuwikiza nkhosa zanu kwa 그 ine. 마음에는 Mumtima wa Petro 정말 예수님을 사랑하는 마음이 있었어요.
anali ndi mtima womukonda yesu 또 사탄에게 속아서 예수님 3번 부인을 했어요. but also koma anankanaso yesu katatu 한편 예수님 사랑하는 마음이 있는데 mbali ina anali ndi mtima womukonda yesu 이제 마귀는 예수 사랑하는 마음을 다 지워버리고 덮어버리고 komano satana anafufuta mtima womukonda 예수님 yesu 부인했어. 네가 실수해. 네가 잘못했어. 네가 무슨 하나님의 종이야. 사도야 아니야. 넌 고이나 잡으러 가. ndikuwamuza kuti unankana yesu katatu siwophunzira unachita bwanji zimenezi iwe tangopita uzikasodza 베드로는 계속해서 사단의 음성을 들으니 petro anakhala kumvetsa mawu a satana 나 사도 아니야. ine 내가 무슨 siwochekera 사도야. 예수 3번에 부인했는데 ine 난 siwophunzira 어부야. unankana 난 yesu 고기 katatu 잡으러 갈 ndi 거야. msodzi likobwerera ndikasodze 그러나 예수님 바닷가에 오셔서 tsiku limenelo yesu anabwera ku nyanja 아침 식사를 베드로가 같이 했어요. ndipo anadya chakudya cha mawa limodzi ndi petro 요한의 아들 시몬 네가 이 모든 사람보다 나를 사랑해. simoni mwana wa yona undikonda ine koposa izi 베드로가 그때까지는 예수 부인한 거면서 예수 사랑하는 마음이 없었는데 kufikira apa petro amangoganiza amene anankanira 예수님 yesu 오셔서 왜 네가 나를 부인해 그 이야기 하신 것이 아니라 komana yesu sadabwera kuzapsa chifaniro 네가 이 ndikanira 모든 나를 사랑하느냐 komana undikonda ine koposa izi 대답하려고 보니까 petro amayankha kuti 하지만 예수를 사랑하는 마음이 alinawo 있는데 mtima womukonda yesu 지금까지 난 예수를 부인했어. 난 사도 자격이 없어. 난 복음 못 전해. 난 어부야 고기만 잡을 거 했던 베드로 마음속에 until now, kufikira pano petro amangokhaza kuti lankana yesu katatu sina ophunzira sina oyenera lingobwerera ukasodza 그래도 예수님 마음 예수님 베드로 마음에 komano yesu amautakasa mtima wa petro 예수님을 찾구나. kudziwa anamkonda yesu mu mtima mwake 그렇구나. ndizoona 내가 부족하지만 ngakhale nali zofoka 예수님이 나를 사랑하시고 yesu amandikonda 나도 얼마나 주님을 사랑했는데 inenso ndimankonda kwambiri mbuye wanga 내가 왜 주를 부인했지? chifukwa chani ndinankana mbuye wanga 사탄에게 속았구나. linanamizidwa ndi 내가 satana 주님을 부인했는데 ndinankana mbuye 그 죄도 십자가에 씻어졌구나. komana tchimo langa linatsukidwanso pa mtanda 문제가 안 되네. si vuto 베드로 마음이 이제는 예수님 부인한 그게 문제가 안 됐습니다. ndiye mtima wa yesu wa petro sunalinso vuto 특별히 모든 게 utanankana 그때도 yesu 사해졌나. foti pa mtanda machimo ake onse anakhululukidwa 나는 예수님이 계신데 muli yesu mkati mwanga 예수님이 살아있기 시작해요. ndipo yesu anayamba kukhala ndi kugwira ntchito mwa iye 베드로와 똑같이 inunso muli ngati petro 어떤 잘못했을 때 pamene mwalakwitsa 사단 네가 무슨 점도 satana amati ukakhale bwanji walalikira ukakhale bwanji mbusa 안돼 고기나 잡으러 가. ukapanga bwanji zimenezo tangopita uzikasodza 그래서 복음일을 못하게 해요. kukupakala kuti sakhala 예수님의 kukuthekera 만나는 kuchita 그 ntchito 예수의 마음 안에서 kwamukapezela ndi yesu mtima wa 네가 yesu 나를 사랑하지. umandikonda sichoncho umandikonda 내 iwe 양을 먹이라. tapita ukadyetsa nkhosa zanga 베드로 깜짝 놀라. petro anali wodabwa 주님 내가 주를 사랑합니다. ine 내 ambuye 양을 ndimakonda 먹이겠습니다. ine 내 사탄에게 속았습니다. ndinamizidwa ndi 내가 satana 이제 주를 위해 살겠습니다. panopo ndikhala chifukwa cha inu ambuye 다시 배를 버리고 그물을 버리고 kenaka anatayanso bwato lake ndi ukonde wake 예수님을 만났습니다. ndi kukumanileso 예수님 그 마음에 희망을 주고 yesu anapereka chiyembekezo mtima wake 죄를 사해 주었습니다. anakhululukira machimo ake 그리고 kenaka 베드로 성전에 기도하러 갔습니다. anapita kukachisi kukapemphera 성전 미문 안전매가 그가 손을 내밀었어요. pa chipata chotchedwa chokongola chakachisi panali munthu opunduka amene amapemphetsa petro anati kwa munthu tatiyang'ana ife 뭘 줄까봐 kuti postachani kenaka anayang'ana petro anati 은과 금은 내게 없어. siliva ndi golide ndilibe 근데 내게 있는 게 있어. koma chilipo chimene ndili nacho 나사렛 예수야. ndi yesu wa ku nazareti 은과 금은 내게 없지만 내게 있는 건 네게 주노니. siliva ndi golide ndilibe koma chimene ndili nacho ndikupatsa iwe 나사렛 예수 이름을 큰 mu dzina la yesu wa ku nazareti dzuka luyende 예수님이 당신 이름을 주셨고 yesu anandipasa dzina 그래서 lake 당신 이름을 하나님께서 하니까 ndipo petro anachita molingana ndi 예수 dzina la yesu 나타났던 하나님 God who appeared through Jesus. 베드로가 나타나 ndilo mulungu amene adaonekera mwa yesu anaonekeranso mwa petro 뻘 ndiye munthu anadzuka 그때부터 chokera nthawi imeneyo 베드로도 하나님 큰 역사예요. ntchito yayikulu ya mulungu inaonekera kudzera mwa petro 사탄은 여러분에게도 베드로에게 한 것처럼 사탄은 말합니다.
monga satana lalankhula kwa petro satana amalankhulaso kwa inu 네가 무슨 예수님 ungalalikire bwanji uthenga yesu ungakhulupirira bwanji mwa yesu ndoyipa ndonyasa izi zimene satana amatiuza 썩지 마세요. koma kusalamizidwe 나 실수한 거 많아. inde limalakwitsa 거짓말한 것도 inde lalama 많고 mabozi ambiri 잘못한 거 많아. inde lalakwitsa 그 십자에 다 씻어졌어. koma zonse 내 zilasukira 안에 예수님 계셔. ndi yesu mkati 난 나도 mwanga 예수님이 내 안에 일하셔. yesu amagwira ntchito ndi kukhala mkati mwanga 아, 여러분이 그렇게 일하게 되길 바랍니다. ndiyembekeza kuti mulungu akugwira ntchito mkati mwanga 계속 베드로는 크신 하나님의 종이 됐고 zitathayezo petro anakhala mtumiki wa mulungu wamkulu 복음 위해서 ndipo anakhala chifukwa cha uthenga wabwino 여러분도 사탄에게 속지 말고 likuyembekeza kuti simlamizidwa ndi satana 그의 사함을 받고 landirani kuja machimo dzina mwazi wa yesu ndikukhala chifukwa cha yesu 예수 여러분 속에 역사하셔 yesu akugwira ntchito mwa inu 더 크고 놀라운 은혜를 더하실 줄 ndipo ndikukhulupirira kuti awonjezanso chisomo chochuluka mwa inu zikwawo 기도하겠습니다. tipemphere 거룩하신 하나님 아버지 감사합니다. atate wathu oyera tikuthokozani 우리를 죄에서 건져주시고 munatipulumutsa kuchimo 우리 안에 살아 일하십니다. ndipo mukukhala ndikugwira ntchito mwa ife 이젠 우리 생각으로 살지만 예수님 마음으로 살아서 ano tisakhale chifukwa cha maganizo athu koma chifukwa cha mtima wa yesu 베드로처럼 우리 통해 주님이 나타나시고 monga petro mulungu mugwire ntchito kudzera mwa 영광을 ife 받으시게 되길 바랍니다. ndipo mulandire ulemu 이번 집회를 가는 주님께 참 감사합니다. tikuthokozani kwambiri chifukwa cha msonkhano 모두 구원의 확신 갖게 해주시고 lolani aliyense akhale chitsimikizo cha chipulumutso 우리 모두 komanso kuti adzazidwe ndi 예수님의 mzimu 사랑 oyera komanso kuti akhale chifukwa cha yesu akhale atumikireni mulungu tikuthokozani 예수님 이름으로 mudzina la yesu khristu apemphera amen 여러분 대단히 zikomo aliyense